มาครับเพื่อนๆสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีอ่ะเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งเพื่อนเพื่อนสวัสดีนะครับเพื่อนๆเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อนๆฝากขอบคุณสปอนเซอร์ด้วยนะครับ@365นะครับที่1เรื่องกีฬานะครับฝากขอบคุณด้วยฝากขอบคุณสปอนเซอร์ด้วยใครสนใจคลิกได้นะครับในช่องแชทนะครับขอบคุณสปอนเซอร์ด้วยนะครับเพื่อนๆก็ลูตันทาวน์นะครับเจอแอสตันวิลล่าแล้วก็แอสตันวิลล่านะครับต้องชนะเท่านั้นนะครับเพื่อที่จะครองที่4ไปแบบชิวๆสบายๆไม่ต้องห่วงอะไรประมาณนี้ ถ้าไม่ชนะเนี่ยเรื่องใหญ่เพื่อนๆทำไมรู้ไหมเพื่อนๆถ้าไม่ชนะมันจะมีปัญหาตามมาคืออะไรอ่ะเพื่อนๆสเปอร์จี้ตูดมาแล้วใช่ไหมล่ะครับถ้าไม่ชนะนัดนี้สเปอร์จี้ตูดจะเหลือ2แต้มถ้าแพ้นะครับจะนำแค่2แต้มแต่ถ้าชนะก็จะไปนำสเปอร์5แต้มเลยรักษาที่4แบบร้องทำไมอ่ะแมรี่ลูกฮะครับเพื่อนๆสวัสดีครับเพื่อนๆเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อนๆดูตันทาวนะครับกับแอสตันวิลล่าวันนี้เป็นคู่สุดท้ายนะครับของค่ำคืนวันเสาร์นะครับพรุ่งนี้มีบิ๊กแมตช์แมนยูกับแมนซิตี้วันนี้เสียดายครับเสาร์อาทิตย์นี้ไม่มีอาร์เซนอลเต็งเลยเพื่อน จริงๆนะนี่เองว่าเตะอะไรก็ไม่รู้วันอื่นมันไม่เตะวันเสาร์อาทิตย์ตัวอะไรแบบเนี้ยเราไม่แน่ใจเหมือนกันนะเพราะเพื่อนว่ากลางสัปดาห์นี้มันจะมียูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไหมแล้วไม่มียูฟ่าด้วยไงแต่นอนอาทิตย์นี้นอนไม่ได้เตะแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกอาร์เซนอลไม่ได้เตะอาทิตย์นี้เพื่อนรอแป๊บนะครับเพื่อนๆเข้ามาแล้วนะครับสวัสดีครั้งนะครับสวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับสวัสดีนะเพื่อนๆพี่ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามไปด้วยมาครับเพื่อนบอลเตะแล้วOur next football commentary match is getting ever nearer, so why not take the opportunity of having a bet on the match? Whether you're interested in betting on the match result, the first player to score, กล้องจับไปที่อุนายเอมิลี่อุนายเอมิลี่เก่งจริงนะมึงอ่ะเก่งจริงนะ or any other of our exciting market, it's fun to be involved. Don't forget when the match kicks off, you can sit back and enjoy superb independent studio commentary while also enjoying in-play betting opportunities. Good luck. ในบ้านเราอย่าไปยอมใครเพื่อนลูตันทาวในบ้านห้ามยอมนะลูตันทาวนอกบ้านค่อยว่ากันแต่ในบ้านเราห้ามยอมแพ้ใคร Whether you're interested in betting on the match result, the first player to score, the last scorer, correct score, double result, total goals market, handicap betting, or any other of our exciting market, it's fun to be involved. Don't forget when the match kicks off, you can sit back and enjoy independent studio commentary while also enjoying our in-play betting opportunities. ลองเล่วันนี้เหมือนไอ้เปาตอเลสเหมือนจะมีชื่อมาเป็นตัวสำรองว่ะครับเพื่อนๆเหมือนลาวิล่าจะได้เปาตอเลสแล้วแต่ก็ไทรอนมิงก็เจ็บทั้งฤดูกาลก็เซ็งไปครับเพื่อนแล้วก็บูอินเดียยังเจ็บอยู่แกมาล่าก็ยังเจ็บเดียโก้คาร์ลอสยังเจ็บอยู่เนี่ยตัวหลักๆทั้งนั้นเลยนะเพื่อนแต่พูดตามตรงนะเพื่อนตัวสำรองของซาวิล่าก็ไม่ขี้เหร่นะไม่ขี้เหร่มีเดียบี้มีซานูโร่เพื่อนของอิตาลีแล้วมีคาร์ลอนแชมเบอร์มีลูก้าดีนปาโตเลส
เรียบร้อยโอ้โหเยอะซาวิล่ามึงจะเอาเลยเหรอไอ้ซาวิล่าเอาเลยเหรอโอ้โหเพื่อนนะครับมีอะไรมาพูดคุยกันได้นะครับเพื่อนพี่มีอะไรมาคุยกันได้เลยนะครับไม่ต้องกลัวผมกัดนะเพื่อน The first player to score, the last scorer, correct score, double result, total goals market, handicap betting, or any other of our exciting markets. It's fun to be involved. Don't forget, when the match kicks off, you can sit back and enjoy superb independent studio commentary while also enjoying our in-play betting opportunities. Good luck. Our next football commentary match is football and now Ramsey's been through towards the ball into the box and Gareth had taken that away from the ball by Mengi. He concedes a corner, but everyone at Kenilworth Road rises to their feet because that looked like a shooting opportunity for Aston Villa, and before you knew it, Mengi was across there, Ben, and just shut it down, totally dominated him. Yeah, I've been really impressed by Mengi this season. He's had a lot of plaudits come his way, and there's evidence as to why. Because Ramsey seemed through on goal, but great pace there from the number 15. Watkins was busting a gut at the end of the other side of the pitch to try and get onto it, but Ramsey, he never really looked up. He had his head firmly down looking at the ball. ศูนย์ข่าววิทยุกองทัพบกทั่วปวงชน สวัสดีครับสวัสดีครับพี่เฮ้ยเอาหลุดแล้วแรมซี่โอ้โหเย็ดเคใครวะไอ้เชี่ยเมนกี้เหรอเพื่อนโอ้วิ่งแซงเฉยเลยเฮ้ยอย่างนี้ก็ได้เหรอโอ้สุดยอดโอ้โหโหดมากYeah, Bell, yeah, he's pulled up. That's a muscle problem. Unless he's just rolled his knee in the ground. But he said something to somebody behind him, which I think was Clark, to say. อ้าวเจ็บอีกแล้วเพื่อนใครเจ็บอ่ะ If you've got a slight muscle problem, โอ้โหเพื่อน inside 5 minutes, Bailey, you're chasing Ollie Watkins, Bailey, and Ramsey. This is not the game to be leaving him on. Or Benny is going to come on instead. Yeah, that should, or perhaps maybe Kabori could go into a deeper role. He's in the wing back as things stand at the moment, but yeah, there was so much space, and 3 minutes in. เจ็บครับเพื่อนโอ้โหเซ็งเลยเพื่อนน่าเซ็งกันเพื่อนเนาะวิลล่าไปยูเซลสักครั้งเถอะโอ้โหพี่เขาไม่ได้ไปสักครั้งหรอกพี่เขาเคยได้แชมป์ด้วยไม่ใช่หรอพี่เหมือนแอสตันวิลล่าเคยได้แชมป์นะพี่ใช่ไหมอ่ะพี่เพราะถ้าผมเดาไม่ผิดอ่ะเพื่อนเจ็บเลยครับต้องเปลี่ยนเลยเปลี่ยนตั้งแต่หัววันเลยเหมือนจะเอาไอ้ออกเบเน่นะครับtowards Luton's box, but now goes back on the turn to back on himself. Instead goes to Desiree Ponce, who's at the heart of that defensive end for Villa. Cash receives the ball back with a rather lethargic 1-2 and another one back to Consa. Instead, all the way across to Martinez. สวยไปครับเพื่อน Possession 5.5 gone. 0-0. Very little to get that excited about. Ball forward up towards Watkins, who will try and turn it inside. It hits him on the elbow. He's very unfortunate as he was. ใช่ครับเพื่อนคู่นี้มันไม่ต้องห่วงหรอกผมดูทรงแล้วผมว่ามันว่ะน้องตุ๊กพรุ่งนี้ใช่ครับพี่พรุ่งนี้ซิตี้เจอแมนยูพรุ่งนี้มันครับพี่ในกระเป๋าตามค่ะน้องนัตตี้ครับสวัสดีครับพี่ตามไปไหนอ่ะเดี๋ยวไปด้วยได้ไหมน้องนัตตี้เดี๋ยวไปช่องนั้นด้วยได้เปล่าน้องนัตตี้ฮะจะไปดูดูอะไรวะไปดูไอสุพนัทเหรออะไรวะสุพนัทเหมือนตาใช่ไหมเดี๋ยวตามไปด้วยน้องอาร์ตี้ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวตามไป
they tried it there. Unfortunate to be offside. First chance for them to come forward at least. Villa are going very direct with their play, it has to be said. They're seeing a lot of space behind this defence for Ollie Watkins to get into. Mengi just tugging on the shirt of Watkins there. He asked for a foul from the referee, not given. Yeah, I'm quite surprised by that. That was right in front of the referee and the arm was on the shoulder. ไม่ต้องนะไม่ต้องไปครับหนูจะนอนละเพิ่งอัดคลิปลงช่องเพิ่งเสร็จเฮ้ยน้องนัตตี้ทำช่องด้วยเหรอเพิ่งอัดคลิปลงช่องเพิ่งเสร็จเฮ้ยน้องนัตตี้ทำช่องด้วยเหรอว้าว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 ไปแล้ว Watkins gives away a free kick. Now Watkins is going to ask the referee because he just feels he's been pulled back by a Luton defender. จริงเหรอเพิ่ง quite slowly. Probably every reason to say that he's a bit done by there. Count has gone to left centre half, by the way. That's the change that stayed permanent. อาทิตย์โปเกมอน Reduced his impact in the game because he's normally one of the most. อุตส่าห์ไปหาน้องนัตตี้ในช่องนะ Kabore stayed out at right wing back, so I mean he's not. He's got a speed match, but he's not very tall. Or he's not very, he's not known for his aerial prowess. Bet 8.5 goal, 0-0. I think Villa, if you just to the far post, try and get ahead of him. Yeah, I'm quite surprised that it's him to make the move. As you say, he's got a wicked delivery on him from a wing back position. He's often coming forward. ไม่ใช่เกมหมาป่า A couple of challenges goes down. I think there's a clean tackle in there from Tielemans, and now the Villa break with Bailey. But yeah, going back to Doherty. They can try and use his abilities more by keeping him in an attacking sense, but pushing him into the defensive trio. Yeah, not the tallest. Villa haven't got too much height in attack themselves, but if they were to put a few crosses in, you've got to test him in a position that he's not used to. Yeah. Ooh, Cons has gone down entirely. Delivery there for me. Yeah. Yeah, Edric Consa's waving across the pitch somewhere, but to a มันเป็นอะไรวะพี่เมียภาพกระตุกจังเลยวะหาไปครับเพื่อนๆลูตันเอาบัตลี่โอ้โหเอ้ยบัตลี่แหมคนชื่อกาวตามมานี่ FC หนูจริงครับในกระเป๋าเอาไปแล้วโอ้โหมอริสเย็ดเข้อะไรวะเฮ้ยทำไมภาพมันกระตุกวะเพื่อนอีกสักครู่รายการจะกลับมาออกเลยภาพกระตุกสัญญาณไม่ดีหรือยังไงครับจาวบอกนัดไปบล็อกเขาเฉยเลยน้องนัตตี้นี่ไอ้นี่เยอะเนี่ยเพื่อนYeah, early stages. There's always going to be one team that wants to try and have the control, but you're right. There's been neither. Perhaps why they were a bit more reserved in their attack there, and they've gone all the way back to Emi Martinez. กระตุกยังไงครับในเกมเตะออกครับนัดจะจีบกันในเกมไอ้นี่ครับทางในพรีเมียร์ของพรีเมียร์ครับกระตุกพี่ Watkins could be supported by Tielemans, not his usual role, but he can bring other players into play. The usual midfield with Ginn and Douglas Luiz love to come forward themselves. ไม่เห็นมีคนโทรนะพี่ They always have players across the pitch that can ไม่เห็นมีคนโทรมานะครับ menacingly, as one of them being Jacob Ramsey has just committed a foul, I think, there on Jordan Clark. Yeah, but he had the ball. It's on Barkley. That's Barkley, yeah. Actually, looking at it, the referee's got it spot on. Michael. เพิ่งลงในกระเป๋าไปดูครับน้องนัตตี้ He's raked the finger into the eye. No wonder Barkley's had to stop running. Now they're saying he's dived. There's nothing. You're always going to find pain from that, aren't you? I mean, I think it's really nearly gone into his eye as well. I mean, in other leagues, I'm not suggesting that should be a yellow, but in other leagues you sometimes see it given if they have a flailing arm and it hits the face of the opposition. I do think he was trying to. เอาไปครับเพื่อนๆโอ้โห But he has. And I think it's because of the position he'd found himself in as we're 12 minutes in, still goalless. I think because he was away in midfield with Luton under pressure, that's why he's so frustrated. The referee's called it, but replay showed he was running for the officials. You can see possession of the ball away. You can see that goal.
Langley. Again, into Lucas Luiz. He can now away. He just pings it across the 6-yard box where they always teach you as a youngster not to go. But modern day football is very ดูทรงแล้วคู่เนี้ย เพื่อนๆสนุกดูทรงแล้วสนุก all the way into the corner for a throw. It's hit the corner flag. It was going to go for a goal kick. It's pinged the corner flag at the last second and gone out to play for a throw. So we haven't really got too excited just yet inside this first 12.5 minutes. But with Luton heading Aston Villa in here, pretty much tells you we've had only 14% of the game has been an action area of Luton's half, which is, I'd say, surprising. Luton are at home. They're trying to push Villa back, and Villa haven't gone for broke on occasion. They've turned around and come back and done the same here as Langley goes across to Moreno. He gets caught out. He's got out of trouble there. Haven't got past Barkley, slides in. พอจะโดนเด้งยังเลยครับพี่ พอจะไม่โดนเด้งเลย The ball to the far post. Martinez is coming for it. It's an easy catch, but the pressure was good from Luton. It at least gave Villa something to think about. Yeah, it's the pace we expected. There's such a hard working side, Luton, and what a signing Barkley has been. I think he's one of them that has just true natural ability, has that frame as well, the strength, got a good tackle as well, as we saw there. Good pressing in areas because everyone was getting involved. Chong, Townsend, just a shame that Martinez, well, it's what he does best. Although great through ball, Ramsey, good shot, good save though. First of the game, Kaminsky at full stretch out for a corner. Yeah, just highlighting about Martinez, he's good in the air so they can get the ball. ไปบักลี่ออกขวาไปแล้ว It's a good chance for Ramsey. เท้าเส้นเปิดเข้าไปโอ้โหเฮียมาร์ติเนสแม่งเฮียกระโดดเข้าสูงเลยโดนแน่ครับไม่เกินพรุ่งนี้ นั่นดิพี่ Watkins is going across. He keeps rubbing the side of his foot, so he wants treatment clearly. So this will be 2 injuries inside 15 minutes if he can't. เอาไปแล้วยิงเรียบร้อยโอ้โหเฮียติดเซฟโอ้คาเมนสกี้ครับเพื่อนๆโอ้โหลูกยิงของจาขอบแลมซี่แม่เพื่อนสุดยอดเซฟเฉยเลยอ่ะอ้าวเจ็บอีกแล้วเพื่อนใครเจ็บอ่ะอ๋อใครเจ็บอ่ะเพื่อนโอ้แลมซี่เจ็บครับเพื่อนๆงานหยาบไปละSo early in his career at Everton and almost immediately became a key player. Then he makes the move to Chelsea. Didn't work out for him. A lot of players that go to Chelsea, it doesn't work out. I wonder if he's the kind of player that thrives on being a key man in the side. At Chelsea, he wouldn't have been. He was a bit-part player, often rotating from the bench. But if he leads the line, leads by example, I think that's why he's thriving at Luton. He's always in space, and his teammates will always find a pass to him. He recognises the big responsibility he has, and I think that when he's in a type of team like that, เนี่ยเพื่อนเจ็บเลยอ่ะ youth prospect David Moyes and Martinez used him a lot, so perhaps he fits those sides better where he's a key player. Corner for Tillemans towards Luiz, goes for goal, just past the far post, glancing header. He got up early. Well, Douglas Luiz scored a header last week, and he's a player that gets in so many good areas. He made a late run. Luton didn't even pick him up. In fairness, Langley should have been penalised for pulling back of Bennett. He stopped him getting to Luiz. It was smart from Villa. The header isn't too far away, but the original issue really is letting him have a free run into the box. You're asking for trouble. Yeah, you are. Maybe I can understand the surprise, given that he's either going to be the corner taker or lurking at the edge of the box. He was doing the latter for maybe a shot at goal, but then he made the late run, as you say. Luton were ดิลิมันครับจะเป็นคนเปิดดิลิมัน Twisting turn, nearly loses his balance, goes to Wars, the 6-yard box, puts it back. Chong was there. โอ้โหแอสตันวิลล่าชนะแน่นอนครับจานพรุ่งนี้แมนยูจะเละไหมเละแน่นอนพี่แมนยูจะไปสู้ซิตี้ได้ยังไง ช่วงนี้มีความสุขจัง เอฟเอคัพเป็ดแดงครับจะเป็นเป็ดย่างผัวหนูฮะผัวหนูจะหายทันไหมไม่หายไม่ทันครับไม่ทันน้องอาร์ตี้ไม่น่าจะทันนะครับอาร์เซนอลวันจันทร์ตี 3ถูกครับพี่เฮดดีผมพรุ่งนี้ผมขอเป็นปรปักษ์กับพี่1 วันนะพี่อย่าว่าผมนะพี่ผมรู้ว่าพี่เป็น
เป็นคนสนับสนุนช่องผมเนี่ยอันดับหนึ่งเลยที่เป็นคนสนับสนุนแบบช่องผมเนี่ยให้โดเนทให้ซุปเปอร์แชทให้อะไรต่างๆอันดับหนึ่งเลยนะพี่แต่ผมขอว่าพรุ่งนี้ผมเชียร์แมนยูนะพี่ผมขอโทษนะ นะพี่เอสดีพรุ่งนี้ฮอยลุนไม่ทันครับพี่ฮอยลุนมาร์ติเนสแม็กควายมาเซียวันวิสาก้านะครับมาเลเซียลูกชอไม่หายไม่ทันนะพี่พรุ่งนี้หายไม่ทันเลยแล่นต่ำๆครับ2 เม็ดพรุ่งนี้แฟนแมนยูจะเกิดนะครับเพื่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอาเสื้อแมนยูกับแมนซิตี้มาใส่ตรงนี้นะพี่พรุ่งนี้แฟนผมซื้อเสื้อซิตี้มาให้ซื้อเสื้อซิตี้มาให้แล้วแต่เป็นของปลอมนะพี่ มันซื้อไม่เป็นหรอกแฟนผมอะ จะตัดแต้มมันยากนะครับฮาแลนด์เตะขู่แล้วนะ5 เม็ดจริงพี่โหดเกินวันนั้นอะโอ้นั้นพี่ไม่มาดูพี่ผมนี่แม่งอุทานแล้วอุทานอีกไอ้ฮาแลนด์ยิง5 เม็ดแต่เข้าใจได้พี่แต่ตอนแรกอะมันนำ 4-0 ใช่ไหมพี่ตอนนั้นอะ 4-0 ใช่ไหมฮาแลนด์ยิง4 เม็ดเดอะบอยแอสซิสต์4 เม็ดพี่คนเรามันจะทำขนาดนี้ได้เลยวะคนเดียวแม่งยิง4 เม็ดแล้วก็อีกคนนึงจ่ายให้ยิง4 เม็ดอะแอสซิสต์4 เม็ดยิง4 เม็ดอะมันเป็นไปได้ไงอะพี่โอ้โหนะอุทานแล้วอุทานอีกไม่รู้จะอุทานเป็นยังไงแล้วแม่งแบบโหดมากเพื่อนหลุดโลกละ2 ตัวเนี้ยจริงพี่โอ้โหแม่งแบบอะไรกันก็ไม่รู้อะโหดอะแล้วพีเอสดีนะพรุ่งนี้ผมขอเชียร์แมนยูนะแต่ก็จะเป็นยังไงก็ไม่ว่ากันนะพี่ไม่ฮอยลุนจบครับไม่มีฮอยลุนน่าจะลำบากตัวเจ็บเยอะพี่แม็กควายก็ไม่อยู่ด้วยแม็กควายยังพอตู้ฮาแลนด์ได้ไงในแบบเขาฟอร์มดีด้วยไงในของไอ้แม็กควายอะพี่แม็กควายฟอร์มดีโหดจนแอดนอนไม่หลับอ่ะคิดดูใช่วันนั้นไม่หลับเฉยเลยปกติจะหลับไงแต่วันนั้นเราไม่หลับเฉยเลยอ่ะโอ้โหเจออย่างนั้นอ่ะน้องตุ๊กใส่เสื้อแมนยูเมื่อไหร่อะทีมมันลายมันอยู่นี่ไงพี่นี่ครับพรุ่งนี้เชียร์แมนยูตั้งแต่เกิดครับพี่พรุ่งนี้เชียร์แมนยูครับอยู่นี่เลยครับพี่ยังไม่ได้แฝงเลยเดี๋ยวแฝงเสื้อซิตี้กับเสื้อแมนยูไว้นะครับพี่ท่านอื่นนะครับที่ดูอยู่30 กว่าคนนะครับมีอะไรมาพูดคุยกันได้นะพี่สนุกสนานนะครับเพื่อนๆดูบอลเราก็ตาดูไปครับแต่ปากเรามาคุยกันดีกว่าพี่เพื่อนๆนะครับมีอะไรมาพูดคุยกันแล้วฝากกดติดตามให้ด้วยตอนนี้ถึง 2,600 ซับแล้วเพื่อนๆเหลือค่าซับเท่านั้นเองเพื่อนๆช่วยกันหน่อยครับอีกค่าการติดตามไปถึง 2,600 แล้วเพื่อนช่วยกันฝากสปอนเซอร์ด้วยนะแอดยูสกอร์365นะครับพี่ที่1เรื่องกีฬานะครับเพื่อนๆใครสนใจก็แอดไลน์ได้นะครับเพื่อนๆแอดยูสกอร์365หรือคลิกที่ช่องแชทนะครับที่ผมปักหมุดไว้ขอบคุณสปอนเซอร์And so too the centre backs, Cash and Moreno as well. They're all technical players despite being defenders and a goalkeeper. So they want to have the ball at their feet, but Luton are going to make it as difficult as possible. Don't make a rush. เป้จะมาไหมครับราชันเหมือนจะมานะพี่แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันจะมาหรือเปล่าแต่ผมว่ามันเหมือนจะมานะเสียงสุดแล้วครับพี่ท่านอื่นเสียงไม่ได้ยินไหมแอนโทนีไม่ได้ลงนั่งสำรองไม่ต้องลงหรอกพี่ไม่ต้องลงหรอกลงแล้วหงุดหงิดพี่FA น้องทุกจะเชียร์แมนยูใช่เชียร์แมนยูเจอลิเวอร์พูลนี่พี่ใช่ไหมล่ะเชียร์แมนยูผมพูดตามตรงเลยพี่ ถ้าไม่ใช่อาร์เซนอลนะผมเชียร์ทีมอะไรก็ได้อะที่มันมีผลประโยชน์กับอาร์เซนอลนะพี่คือพูดตามตรงเลยพี่เห็นแก่ตัวมากเลยก็เห็นแก่ตัวจริงๆอะพี่ผมเชียร์ทีมอะไรก็ได้ครับที่มันมีประโยชน์กับอาร์เซนอลทำให้อาร์เซนอลได้ประโยชน์อะผมเชียร์ทีมนั้นหมดอะอย่างวันนี้เชียร์ลูตันน่ะเพื่อนก็อาร์เซนอลก็ได้ประโยชน์เนี่ยนะพี่เนี่ยแหละคือตัวตนครับเราไม่แอปอยู่แล้ว พี่ก็แฟนอาร์เซนอลก็เชียร์ทีมที่เตะ
ที่เตะแล้วอาร์เซนอลได้ประโยชน์ที่สุดอะพี่อะไรประมาณเนี้ยใช่ไหมล่ะพี่ฟุตบอลมันเล่นกันตั้งหลายทีมใช่ไหมมันก็ต้องพึ่งทีมอื่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนมันก็ต้องพึ่งทีมอื่นบ้างให้ทีมอื่นช่วยบ้างผมอะเชียร์ทีมอะไรก็ได้ครับที่มีประโยชน์กับอาร์เซนอลเชียร์หมดKaminski's was even better. That's the halfway point of this first half. In on the bed to take us through to half time, but that is a really big moment in this game. It is, Tom. Yeah, great work from Mengi again. Twice now. เยอรมันนี่แม่งมาอยู่กับทาวิล่าแม่งเทพไปนะเพื่อนนะผมชอบมันนะตอนนั้นนะผมอยากให้นอนปีนี้อยากได้อะไรครับคิดไม่ออกเลยไม่รู้เหมือนกันนะพี่ขอพรีเมียร์ได้ไหมอะขอพรีเมียร์กับยูฟ่าก็เหลืออยู่2 ถ้วยพี่ก็ไม่รู้ได้อะไรก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรหรอกพี่กินแล้วพี่20 ปีแล้วซิตี้มีทั้งฮาแลนด์มีทั้งเดอะบอยครับ2 ตัวนี้ก็เละแล้วจริงครับพี่แต่ไม่รู้พรุ่งนี้เป๊ปอย่าอินดี้นะอย่าอินดี้ไม่ส่งฮาแลนด์ลงนะไอสัตว์ไม่เอานะจัด UCL ไปดิครับไม่เคยได้ใช่พี่20 ปีแล้วพี่พรีเมียร์ไม่ได้มาปีนี้ก็เนี่ย2004แล้ว2024แล้วตั้งแต่ผมอายุ10 ขวบอะได้ครั้งสุดท้ายอะตอนนี้ผม30แล้วจะ31แล้วก็ยังไม่ได้แชมป์พรีเมียร์ก็ชินแล้วพี่ชินแล้วอย่าไปซีเรียสครับชินเรียบร้อยเลยครับเพื่อนๆ1-0เลยไอ้เหี้ยมีโคไลมูดิครับถูกขายเชลซีจะมาไหมนอนปืนใหญ่ไม่เอาครับไม่เอามูดิกตอนแรกกูอยากได้มึงไม่มานะครับเนี่ยครับยังไม่นอนเลยครับจะเอาพรีเมียร์แล้วฝันนะพี่ฝันลมๆแรงๆอ่ะความฝันนี่คือความฝันนะพี่เรียบร้อยครับเพื่อนแอสตันวิลล่านะครับนำแล้วโอ้โหได้ลูกเตะมุมนะน่าจะเป็นวัตกินนะเพื่อนวัตกินอีกแล้วเพื่อนโอ้โหเยี่ยมมงสวยจัดครับวัตกินโอ้ประกบตัวพลาดโอ้โหเรียบร้อยเพื่อนแอสตันวิลล่านำไปแล้วครับAt Kenilworth Road, the last 3 games competitively have also been defeated, but they've been against some tough teams, it has to be said. Manchester United, Manchester City and Liverpool. So perhaps going into the final stages of this season, the final third or so of the season, they'll take some comfort in that the majority of their remaining home games will be against teams who are also in the bottom half of the table. Bournemouth, Nottingham Forest, Everton and Brentford. โดนแล้วดิพี่แอสตันวิลล่าจะไปเหลือแล้วครับ When you're down there, you got to depend on home form, I suppose, Tom. And whilst they have had a couple of defeats in recent games, ดูทรงแล้วน่าจะเละก่อนเพื่อนแอสตันวิลล่าเนี่ยจริงๆนะ and it's incredible to think that now. And it's obviously quite knee-jerk to do that. น่าจะเละดูทรงแล้วครับพี่น้อง And then out of nowhere, Rob Edwards finds a tune out of them, and they looked brilliant for a stage. And then you're thinking, out of all of the 3 promoted teams, they're the ones with the best chance of staying up, and that still might be the case. But then, of course, earlier this week, Everton got the boost of 4 points back from their original 10 deducted. And then from out of nowhere, เอาไว้ลูตันทายมอริสไอ้นี่หน่อยครับมอริส in the second stage of the season. ผมชอบมันนะมอริสเนี่ยใช้ได้นะเพื่อนเล่นดีจัดมอริสอะแต่ในบ้านช่วงหลังก็ตอนก่อนเดือนที่แล้วมั้งประมาณช่วงต้นเดือนที่แล้วหรือตอนมกราพี่โอ้โหเย็ดเคในบ้านลูตันนี่แม่งใครจะมาชนะง่ายๆไม่ได้เลยนะตอนนี้นะลูตันเริ่มเป๋แล้วไอ้ส้นตีนโอ้โหดูเดี๋ยวเพื่อนอยู่กันเท้า It's an off-field distraction, isn't it? You find your rhythm, you get used to the pace. That'll be the biggest difference, the difference in speed. You often ask, if you speak to any player that's played in both, or you look at interviews, a lot say the Championship is harder because you don't get time on the ball. In the Premier League, you do.
They've adapted. They've still got a chance. เข้าแบบเข้าข้างเจ้าของช่องครับกลางๆเลยขอให้นอนได้ที่2นะครับก็ยังดีขอบคุณครับขอบคุณโอ้พี่3แชมป์แล้วนะทริปเปิลแชมป์แล้วนะพี่พอพักมั่งเดี๋ยวเป๊ปมันจะหมดแพชชั่นซะก่อนพี่แอสตันวิลล่า4-2อะ4-4-2อะอูไนโอเคเลยแต่วันนี้มันเล่นแผน4-2-3-1นะพี่ก็จะปกติมันเล่นแผน4-4-2เหรอผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ามันเล่นแผนอะไรอะพี่แต่วันนี้มันเล่นแผน4-2-3-1ครับอูไนอะเข้าข้างหอยนอนที่2นะโอ้พี่ดี3แชมป์แล้วพี่แบ่งปันให้น้องเล็กนะเราเป็น10น้องนะพี่อาร์เซนอลมี10น้องนะเป็นลูกศิษย์นะไม่แบ่งแชมป์ให้ลูกศิษย์บ้างเหรอพี่อาจารย์จะเอาอย่างเดียวเลยเหรออาจารย์ฮะอาจารย์เป๊ปอะไม่ให้ลูกศิษย์ตาบ้างเลยเหรอเป็นเพื่อนรักกันนะอาร์เตต้ากับเป๊ปอะเป็นพี่น้องกันนะเป็นอาจารย์ลูกศิษย์นะเดี๋ยวนี้ยังมีคนเล่น4-2อีกเหรอต้องฝึกวิชาอีกหลายพันปีมีนะพี่คเนศมีคนเล่นมีโหเยอะพูดไม่ถูกเลยกูไอ้สัตว์เจอฝึกหลายพันปีเข้าไปอะไรอยู่นี่อ่ะมันมีนะพี่มีคนที่เล่น4-4-2อยู่แต่น้อยอะพี่น้อย And about 10 or 15 minutes ago, we saw Jacob Ramsey after a shot, incidentally, holding his foot. เอาว่าเพื่อนเอาอะเว้ย And Robin Roberts, the former Middlesbrough man, has come on. So inside half an hour, 2 forced changes. So managers have had to tweak when they really wouldn't have wanted to. Yeah, I've not seen much of him since he's got to Villa. He's, you know. Oh, hey. Morgan Rogers, number 27. No, only 21. So another player finding his feet at this level. Shows good faith though, doesn't it, from Emery? ตอนแรกเล่นที่โรงเรียนครับเล่นแผนอะไร He's got other options on the bench. Could have gone to Diaby. Could have gone. แผนอะไรวะตอนผมเล่นเนาะ4-4-2นั่นแหละพี่4-4-2ใช่หนังจีนไหมครับเคยเห็นหนังจีนไหมครับฝึกจนกว่าครับกว่าจะเก่งคนเชียร์ก็เชียร์จนสีเสื้อซีดครับสนิกเกอร์ร่อนไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเป๊ปก็ไปแล้วเดี๋ยวเป๊ปไปเมื่อไหร่เดี๋ยวกูว่าเฉิดฉายบ้างฮะกูแช่งให้เป๊ปไปเลยว่าซิตี้ไปแล้วไปเล่นทีมอื่นต้องไปคุมทีมอื่นได้แล้วไปเบื่อซิตี้แล้วไปทีมอื่นบ้างเอ็นคอปไม่อยู่แล้วไม่มีคู่แข่งแล้วไปได้แล้วเหลือให้เดี๋ยวต่อไปให้เป็นชาบี้อลองโซกับอาร์เตต้าเข้ามาเฉิดฉายบ้าง Ollie Watkins a bit tighter, but he's holding the back of his left knee, and now he looks in a spot upon there as well. This is not what Rob Edwards needs. You mentioned as well the fact that with Tom Lockyer's very unfortunate medical history, he's a defender as well that's been absent. Amari Bella's gone off injured. They can't have another one in Mengi as well. No, it looks like he's landed awkwardly, or he's maybe been trod on, and he's defended it. I mean, he's refusing to get. อิซามิล่าแม่งก็บุกยับเลยเพื่อเตะมุมแม่งอยู่ฝั่งเดียว4 ครั้งแล้วอะแม่งYeah, Tielemans may go for goal. He is a long-range specialist. Opposite instead to dink it. Maybe the better choice was to shoot, as McGinn halted his run. But McGinn does win it back. The Villa captain, crossing opportunity against Doherty, will swing at him with his left foot. Header comes in, and it was Clement Longley, who stayed up from the corner. Glancing header, trying to stick it into that far post. Goes over the crossbar. They tried something different from that corner. Villa playing it short as opposed to the one where they did get the goal. And there was a defender this time. เจ็บอีกแล้วครับเจ็บอีกแล้วยังไงครับยังได้อยู่ครับตายละแอสตันวิลล่าโอ้เชี่ยอะไรของมึงวะไอเดียร์ไบลี่ก็เก่งนะเพื่อนเก่งมากนะเปิดแล้วตีมันเปิดเข้าไปไม่ได้ครับแม็กกินเนี่ยแม็กกินไม่น่าเชื่อว่ามึงจะเก่งขนาดนี้นะแม็กกินอ่ะเพื่อนแม็กกินอ่ะเนาะไม่คิดว่าแม่งเล่นดีนะเพื่อนแม็กกินเนี่ยเล่นดีจัดตอนเจอเซรองก็เล่นดีมากเลยแม็กกินเนี่ย
แม็กกินวัตกินเนี่ยโอ้โหแต่ก่อนแม่งเก่งอยู่ตัวเดียวจริงๆนะเพื่อนอาร์เซนอลตอนที่อูไนยังไม่มาก็คือไบลี่เนี่ยรีออยไบลี่เนี่ยเก่งเก่งจริงตอนนั้นอะตอนที่อูไนยังไม่มาโอ้โหเจ็บเขาเพื่อนเชี่ยคนละคนด้วยคาร์โบเน่เหรอเพื่อนที่เจ็บอะลูตันตัวเจ็บอีกแล้วอ่ะเมนกี้เหรอเมนกี้หรือคาร์โบเน่ไม่รู้เพื่อนหัวเหมือนกันก็เลยไม่รู้ว่าคือใครGot the goal 6 or so minutes ago. Flick on there from Morris. Will Townsend get there? He won't as Emi Martinez reads that well, thumps it into the Luton sky. One back by Kabore. Good turn of pace to get ahead of Rodgers. Ball down the line for Townsend. Just got caught against Alex Moreno there. He couldn't get on the end of it. And now Longley may shepherd this one out. Just about enough pace on the ball for a goal kick. เพื่อนน่าจะไม่เจ็บมากนะเพื่อนเมนกี้เบอร์15นะครับลุยกันต่อครับเพื่อน In search of some firepower in attack. 35 goals. วิลล่า A number of teams around them. 34 scored by Forest, just a 29 by Everton, 25 for Burnley, and 22 for Sheffield United. So amongst the ดีนี่สมาชิกพี่เป็นเดือนที่2แล้วพี่สุดยอดเลยว่ะพี่ But the defense can be awkward as well. 52 conceded by them. It's the third worst in the league. And so often the phrase goes that defenders can keep you in the league. They'll have to be on track now as Watkins gets in. Oh, he's shot across the face of goal. Just zips past the post. As Mengi is now back in, immediately he has to deal with the onslaught of Ollie Watkins, who got a good sight at goal. He was played in by Leon Bailey once more. Comes into a wide position. Mengi holds his ground. PSD นี่สมัครสมาชิกช่องนะเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆท่านอื่นนะครับใครอยากเป็นสมาชิกช่องนะครับมีดาวที่หัวนะครับเพื่อนๆมีดาวที่รายชื่อนะเพื่อนก็สมัครสมาชิกช่องได้เพียงเดือนละ35 บาทเท่านั้นนะครับเพื่อนๆพี่เดือนละ35 บาทสวัสดีครับพี่ก๊อฟสวัสดีครับพี่ไม่เห็นเลยไม่เห็นตั้งแต่หัวค่ำแล้วพี่เอามาแล้วไม่ได้มาดูเชลซีเป็นเพื่อนเลยเอาแล้วไปเลยเหี้ยยิงแล้วโอ้โหเหี้ยเกือบเข้าโอ้โหวัตชินเกือบไปแล้วเพื่อนโอ้โหเพื่อนใครสนใจสมัครสมาชิกช่องนะครับสมัครกันได้นะเพื่อนโอ้โหวัตกินเนี่ยเพื่อนเกือบเข้าอ่ะเย็ดเคโอ้โหชนเสาหมดจริงว่ะเพื่อนวัตกินยิงแล้ว20 ประตูเพื่อนโอลิวัตกินอ่ะสุดยอดร่างทองใช่พี่20 ประตูทุกรายการแล้วว่ะพี่ว้าวแม่งคนเราแม่งจะขนาดนี้โหติดทีมชาตินี่แน่นอนพี่ทีมชาติอังกฤษแน่นอนเอาไว้เป็นตัวสำรองเคนได้เลยพี่จริงๆนะเล่นได้เลยเพราะมันแบบมันเล่นได้หลายอย่างนะหม่งก็ได้หรือว่าจะไอ้นี่ก็ได้เพื่อนจะเล่นโอเพนเพย์ก็เล่นได้ครับใช่ติดอยู่แล้วพี่ทีมชาติอังกฤษอ่ะเฟี้ยวเลยอ่ะพี่ผมว่าจะได้มีอะไรแปลกๆใหม่ๆบ้างไงทีมชาติอังกฤษอ่ะเพื่อนผมว่าโอเคอ่ะเอาละเปิดเข้าไปโอ้โหมึงอะไรของมึงวะลูตันทาวน์perhaps encouraged slightly that the teams around them did lose this afternoon. Brentford with just a draw keeps them in the battle as well. Crystal Palace were leading against Tottenham. ทิมเบอร์จะมาแล้วนะจริงเหรอพี่ผมเห็นแล้วล่ะผมเห็นตอนซ้อมมาละแต่ผมไม่แน่ใจว่าจะมาเมื่อไหร่นะเพื่อน Some of the results I suppose have gone well for Luton, considering the news of course this week about Everton getting some back. Yeah, and there's further reports of other punishment coming, and and I think the biggest thing you've got to focus on your own lane, haven't you, and see what you can do. A break off because here come Villa running forward. เหมือนว่ามันจะมีข่าวว่ามันจะไอเนี่ยพี่ไอทิมเบอร์อ่ะมีข่าวว่าซ้อมแล้วแต่ไม่รู้ว่าเต็มรูปแบบหรือยังนะพี่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าซ้อมเต็มรูปแบบหรือยังแต่ก็ต้าไม่ให้ลงหรอกไม่ให้ลงหรอกคงจะพักนึงแหละพี่กลัวเจ็บอีกพี่ต้าไม่ให้ลงหรอกIt's still only 1-0, but things have not gone their way tonight. Injuries, knocks. The main thing is the fact that for the last a good 20 minutes now, that they've not created anything. And the main thing is Martin hasn't made a save. Yeah, he hasn't. Going a goal down,
could have opened the possibility for Luton to turn the tap a bit and Villa to sit back maybe, but they're in control. The away side, command share of possession. ใช่เจอลูตันไม่เคยมีคินชีทเลย 15 goals, 10 assists, and 25 goal involvements. It's the most out of any outfield player in the Premier League this season. One more than Mohamed Salah's 24, 3 more than Erling Haaland's 22. What a key player he has been as we see the first yellow card of the evening go the way of Burke. And it's quickly taken. Ollie Watkins, has he found the back of the net? No, the flag goes up on the far side. As we just saw a replay of the incident where Burke received the yellow card, it quickly panned to Ollie Watkins, who was through on goal. Interesting as to when the pass was made. Watkins seems confident he was onside. We'll have to wait and see. He dispatched it brilliantly inside of the post and into the back of the net. It was taken that quickly that the cameras didn't know they were behind the scene. ไปเอาน้ำแป๊บได้ครับพี่น้ำแร่พี่น้ำแร่แบ่งผมด้วยนะพี่ถ้าเป็นน้ำเมาอะถ้าเป็นน้ำถ้าเป็นน้ำอยู่เลียนจิมเบอร์กลับมาฝึกซ้อมเป็นไงล่ะนี่ยังไงเรียบร้อยเพื่อนแวตกินอีกแล้วว่ะดูดิเพื่อนวัตกินยิงแล้ว2-0แล้วเอาแต่ลำหน้าโอ้โหเฮียสวยไปดูเล่นทิมเบอร์กับอะไรไงเป็นแฟนแมนยูนะครับชื่อที่แฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแต่รู้เรื่องอาร์เซนอลมากกว่าผมอีกผมพูดตรงๆเวลาผมแบบขายของเวลากลางวันอะไรเงี้ยเวลาผมขายของหรือกลางวันอะไรเงี้ยผมไม่ค่อยไอ้นี่ไงผมไม่ค่อยได้เปิดข่าวดูเท่าไหร่พี่กลางวันผมก็นั่งดูข่าวดูโหนกระแสมั่งดูนู่นดูนี่มั่งพี่ชอบดูโหนกระแสตอนกลางวันนะสนุกดีพี่เอาอีกแล้วซูมอีกแล้วกูละเกียดชิบหายเลยพี่ไอระบบซูมเนี่ยซูมแล้วแม่งภาพแตกด้วยโอ้ยปัญหาซูมภาพแตกด้วยที่สำคัญอ่ะฮัลโหลว่า this season make it 26. It's now his best season for goals returned, 16 for the campaign, and he's not going to stop at that number, let's be honest. Just tremendous, absolutely tremendous. I mean, they take it quick. Douglas Luiz looks across. Cash, he's screaming for the ball. Ollie Watkins makes his run. I know it's good from Villa, but what are Luton doing? At the back, they've fallen asleep. Doughty, so Doughty's covering Watkins, and then because he can see Burke, he goes, "Oh, you've got him. Don't worry about it." Doesn't have a clue that Watkins is away. The finish is brilliant. I mean, that's a team that are on a different level, totally. They know each other's games inside and out, and that's the inexperience of Luton. They feel sorry for themselves. เพื่อน2-0เพื่อนไอ้เหี้ยวัตกินโหดว่ะไอ้เหี้ยเพื่อนเอ้ยวัตกินอ่ะแม่งไม่ล้ำอ่ะเพื่อนโอ้โหแล้วเปิดโคตรแม่นเลยอ่ะAnd then a fine finish as well. Kaminski's at full stretch. Nearly gets a fingertip to it. วัตกินทำไมโหดขนาดนี้เนี่ย It's that good of a finish from Ollie ดูแท็กติกเลยใช่พี่ Really from out of nowhere. After the first goal, Villa have been in control, but no big chances since the first goal. They're now 2-0 up. เม็ด3มาครับแม็ก3เม็ด And it looks to be that he's a good yard or two. แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด Out of nowhere, Luton have it all to do. พ่ายแพ้แน่ They looked good at 0-0. 1-0 they didn't really respond with anything, and now 2-0. It's an even tougher task for them. Chong will find Morris inside the 18-yard box. Back out ไม่ถามเขาก่อน Morris once more. He's in a wide position. He'll want to get into the box. มานอน Will dink it in. Townsend was there. มานอนมันคืออะไรวะพี่ On the edge of the area, Michael Oliver will stop proceedings. Another stoppage is Ollie Watkins, and I think Jordan Clark. No, he's on his feet. Burke. Yeah, he's made the run from deep. มานอนไหมถามเขาก่อนน่าจะเป็นมานอนไหมอะโหยแม่งเจ๋งจริงนะวัตกินเนี่ยเพื่อนใช่แม่งยิงตามฮาแลนด์ไม่กี่ลูกนะพี่ไอ้วัตกินเนี่ยจริงๆอะนัดนี้มันบวก2ใช่ไหมพี่เนี่ยมันจะยิงไป16ลูกก็นั่นเพื่อนตามฮาแลนด์ลูกเดียวนะไอสัตว์ทำเป็นเล่นนะเนี่ยวัตกินเนี่ยโหแม่งล่างเทพของจริงวะวัตกินอะว้าว Yeah, and he's just got a yellow card as well, hasn't he?
So maybe ใช่ครับ Maguire พี่ missed it, but โอลิวัตกินยิง2ประตูครับพี่ does allow a stoppage in play at a time when Luton really need to get the ball ยิง rolling. 2 ลูก They're 2-0 down, edging towards half time. As we see both goals ไม่น่า from เชื่อ Watkins. ว่าวัตกินจะโหดขนาดนี้ผมไม่คิดเลยว่าจะโหดขนาดนี้เพื่อน As things stand, แม่ง 42 minutes gone, Luton Town 0, Aston Villa 2. Watkins back on his feet. Everything seems okay. Burke as well, throwing into the box for Aston Villa. Bailey will flick it on. Doherty wins it back. Penny will send it ยังไง long. ก็เบียดเคไม่ได้นิมชาติใช่พี่ผมอันนี้ผมรู้ก็คือผมจะบอกว่ามันก็มีตัวสำรองที่เก่งขนาดนี้มันก็ดีนะในบอลยูโรอ่ะพี่เพราะบอลมันเล่นกันแอปเดียวไงพี่บอลมันเล่นกันทุกนัดใช่ไหมล่ะมันเหนื่อยอยู่แล้วพี่แท็กติกไปเลยใช่พี่ Not a save yet to make of any description. Sent long by Clement Longley. Watkins, is he tugged down there by Mengi? Second time this afternoon, and the second time that Michael Oliver said there's nothing doing. Kaminsky will launch it forward and for a throw-in. I think Watkins will be คุณนาย frustrated. แม่งพาวัดกินเก่งขนาดนี้เลยวะเนี่ยแม่งอะไรวะพี่มัน Second time สุดยอดอ่ะพี่สุดยอดจริงๆนะ I think he'll get over it quickly. He's had 2 goals in this game ยอม so เลย far, and another half to go. รับมาต่อ Back to Emi Moreno. Martinez, Aston Villa, the 2-goal cushion could be enough. We'll see to bring back that. เดี๋ยวอังกฤษจะอุ่นเครื่องกับบราซิลกับสเปนครับได้ดูฟอร์มแท้ๆแน่น่าสนใจอุ่นเครื่อง วันไหนวะพี่ Always looking to bend it into that far top corner. Kaminsky maybe anticipated it, which helped him on his stretch to get a fingertip on it and push it out for a corner. Yeah, Mengi again, to say he had a great start. He's all over the place the last few minutes. Rogers picked up the loose pieces for a pass out wide. It's a fantastic effort, matched by an equally good save. I mean, Kaminsky's a full stretch there, Ben. It's a very good save, one-handed as well. Camera. โอเคเบลเยียมเบลเยียมก็พอกับสเปนแหละ Yeah, I think he'll be เก่งกว่าสเปนด้วย maybe in better circumstances if they were to get something from this game, but as things stand, he's been beaten twice by Ollie Watkins. Couldn't do anything about either of the goals, it has to be said. เรียบร้อยไอ้เหี้ยเกือบอีกแล้ว From the corner, Leon Bailey straight into the hands of Kaminsky, who โอ้โห races เพื่อน the 18-yard box to get things rolling. Counter for Luton, perhaps it's with Clark. He's got Chong ahead of him. Opts not to play the early ball to the Dutchman. Instead will go down under pressure from Douglas Luiz. Is Oliver going into his pocket? He is. Yellow card for the Brazilian. And it's a free kick in a จะเตะ 24 มีนาพี่ตี 2เตะกับเบลเยียมวันที่ 27 มีนา Luiz is a bit frustrated, but at the end of the day, เวลาตี 2 เหมือนกันพี่ you've got ก็คือสิ้นเดือนนี้แหละพี่ it's just pushed him over. You know, it's as simple as that. He has just quite simply got his hand in the back and pushed him to the floor. เชลซีเสมอได้ไง ไม่แพ้ก็บุญแล้วพี่ พี่กอล์ฟเอ้ยไม่แพ้ก็บุญแล้วไลฟ์สดอยู่ผมนั่งดูอยู่พี่ไม่แพ้ก็บุญแล้วเล่นห่วยมากพี่เห็นแล้วเหนื่อยแทนแฟนเชลซีเลยเดอะบอยกลับมาแล้วครับน่าดูใช่เบลเยียมอ่ะก็นี่น่าจะเป็นครั้งท้ายๆแล้วล่ะพี่ของเดอะบอยอ่ะได้ยูโรครั้งนี้แล้วก็บอลโลกอีกครั้งหนึ่งผมว่าก็น่าจะหมดแล้วล่ะสำหรับเดอะบอยอ่ะพี่ผมมองดูนะ And maybe unselfishly wanted to find a teammate. Chong now under pressure from McGinn. McGinn wins it back but loses out. Townsend, Clark into Chong, gets a shot at goal. Perhaps it's blocked. Deflects off of him again. Appeals for handball. He wants it, but it's been cleared out for Villa. All of a sudden, it just takes a free kick and Luton are on the front foot. โอ้โหเพื่อนครึ่งแรกทด7 นาทีครับไปเชียร์ไวมากเพื่อนไวเหมือนโกหกเลยต้องได้อยู่ว่าเพื่อนรับเปิดเข้าไปเรียบร้อยอุ้ยดูดิเพื่อนไม่มีคนซ้ำโอ้โหนัดได้นอนเจอใครครับเจอไอ้นี่พี่เจอเชฟฟิลด์ครับไปเยือนเชฟฟิลด์เอาแล้วโอ้โหเฮ้ยแฮนด์ไอเบอร์เกอร์ตัวภาระเขาไม่อยู่แล้วไอเบอร์เกอร์ไอรัวกูเหรอพี่ฮะใช่ไหมครับเราไปเยือนเชฟฟิลด์พี่ก๊อฟน่าจะไม่ยากหรอพี่น่าจะสบาย
แม่งแต่ลิเวอร์พูลดิพี่เกือบเสมออยู่แล้วแม่งมาหม่งนาที90+9พี่นาทีสุดท้ายเลยของทดเวลาบาดเจ็บอ่ะแม่งหม่งชนะ 1-0 เฉยเลยครับลิเวอร์พูลอ่ะอ๋อขออภัยอาซาผมไม่คิดถึงอาซาได้ไงวะผมนึกว่ามันเลิกเล่นแล้วพี่ขอโทษผมนึกว่ามันเลิกไปเลยไวเบอร์เกอร์อาซาไอเราก็นึกว่ามันเลิกไปแล้วไงพี่เนี่ยเพื่อนลูตันทาวน์โอกาสยิงไม่มีแม้แต่ครั้งเดียวเลยครับเจริญไหมล่ะAnd Luton are the ones in the ascendancy as things stand in terms of the flow of the game, not by the scoreline. 2-0 to Villa. เจริญนะครับพี่คุณนายก็เกิดเนี่ยมันต้องคุมทีมประมาณนี้เพื่อนทีมกลางๆนะเพื่อนผมว่าอุนไนอ่ะมันเก่งกับทีมกลางๆมากกว่าเนาะได้ไปคุมทีมใหญ่มันความกดดันมันสูงไงพอทีมคุมทีมกลางๆปุ๊บมันคุมดีมากเลยคุมดีมากเพื่อนอุนไนอ่ะยอมรับเลยว่าคุมทีมกลางๆเนี่ยเก่งมากเหมือนคุมเบียเรลเงี้ยคุมเซบีย่าตอนมาคุมนอนก็ดีอ่ะพี่ก็ดีในระดับหนึ่งแต่ก็ห่วยจะว่าดีก็ดีจะว่าห่วยก็ห่วยอ่ะอย่างน้อยก็เข้าชิงยูโรป้าครั้งหนึ่งวะTo Luton's credit, they got enough bodies back, and as a result, Villa are playing now amongst the defence. But great play again from Watkins. He reads the game so brilliantly. He's got the pace on Mengi as well. แต่เบลเยียมปีนี้ก็ตัวค่อนข้างที่จะเยอะอยู่พอสมควรนะพี่สำหรับผมว่าเบลเยียมอ่ะพี่ว่าไหมเบลเยียมเนี่ย Unselfishly plays the ball towards Tielemans and Bailey. It reaches neither. Cleared out by Luton only as far as McGinn inside. Luton's half still. Moreno now may go back to the Villa captain. He does. Moreno again. แม่งมั่นใจจัดวัดกินเนี่ยไอ้ห่าเล่นโคตรดีเลยแต่ผมติดอย่างเดียวแหละพี่สำหรับเบลเยียมนะผมติดอย่างเดียวอ่ะผมติดกองหลังนะพี่กองหลังมันไม่มีตัวพี่ผมติดกองหลังแค่นั้นแหละไม่ได้ห่วงใครเลยแต่ก่อนมันอเดเวเลใช่ไหมครับเพื่อนๆแล้วก็แวนนองเก้นแล้วใครอีกตัวนึงไม่รู้จำไม่ได้เหมือนกันกองหน้าไม่น่ากลัวหรอกครับมีทั้งพอซาก็มีครับหลัวแล้วลูคิกมีดูกูเนี้ยน่ามีบากายโยโก้The players have motivated themselves enough here on the pitch. เฟอร์มาเล่นไงครับตำนานเลยใช่มันยังเล่นอยู่เหรอเมื่อนเฟอร์มาเล่นเนี่ย can get very tasty going into the remainder of the game. Townsend coming closest. It's the closest they've come. นี่มันถ้ามันยังเล่นอยู่นี่มันสุดยอดมากเนี่ยพี่ And it's just over the crossbar. Yeah, I mean he's not the sort of player that you want to head the ball. You want him knocking it to Morris. He's just headed it. He's not actually tried to. He's just trying to flick it to goal, but you can tell by his effort. He's like just put his head it down. It isn't a bad effort, but yeah, you'd rather have Morris on that. Bailey inside the Luton final third. McGinn is out wide for the support. One-on-one with the opposing number 7 in Ogbene. Plays it back to Tielemans. Maybe he'll get the ball in the box. Now he plays it again back to McGinn. Rodgers now. Bailey back to Rodgers. Good short passing. Bailey shot comes in deflected. Good save though. Or in fact straight at him. A good play from Villa. A lot of short passing that weaved its way through the Luton defence as they look it for the third towards half-time. Rodgers made a big impact as well. You know, he's got some good areas. He was actually more central there than Tielemans was, and yet he's played left wing. Yeah, I think the way they've clicked in the final third, though, it's been great to watch. And if it stays at 2-0, I'll be very shocked. Yeah, there's goals in this game still for either team based on what we've seen in the most recent 10 minutes. But as things stand, Villa look good measure for the victory to solidify their position in the top 4. A couple of seconds before we do reach the 7 minutes of additional time. Berth forward towards Kabore. Townsend is running away from Kabore. งานเพื่อนครึ่งแรกน่าจะจบประมาณนี้แหละดูทรงแล้ว On the far flank for Ogbene, it won't reach Ogbene. Chong tries to win the ball against Bailey. Chong will now get it. Goes down, does he? Free kick given to Luton.
John McGinn bringing down Tahi Chong, and he's appealing to Michael Oliver, because Bailey's in a spot bother as well. Oliver's not listening, and all of a sudden this is a great free kick opportunity for Luton. Ross Barkley has already picked up the ball, and perhaps that is a suggestion he's going to go for goal. It'll be the last chance of the half, no doubt. Yeah, I'm not sure it's a free kick, but it will be the last chance of the half. Bailey is still down. Is this half ever going to end? Players down on the floor, disappointing to see that, but yeah, I mean, he's still down. He's got no treatment. He's holding the lower back, which suggests he's in a bit of bother. Yeah, he's eventually got to his feet. The physios haven't come on. แม็กเกนฟาวเว้ยได้ลูกฟรีคิกเว้ย As Barkley แหวนละ readjusts. มูดิกร้องไห้อยู่นะ Turnovers have a word with him. Eventually, เกมจบยังครับยังไม่จบครึ่งแรกเลยใช่แล้วแต่มันได้ฟรีคิกก่อนไงเลยมันยังไม่เป่า Emi Martinez, he's got 4 in his wall, 1 behind as well. Good chance for Luton. ได้ฟรีคิก Responded well in the last 10 or so minutes, and it will be Barkley to take it straight in the wall, and Oliver will blow for the half-time whistle. A half, all thanks to Ollie Watkins, really. Villa have been in total control, but the goals have come from their main talisman. 16 goals for the season now for Villa's number 11. Luton have tried to respond, but Villa still look comfortable, although going into the second half, it's a big 15 minutes for both managers. I think there's still goals in this one. Half-time, Luton 0, Aston Villa 2. Half-time at Kenilworth Road is Luton 0, Aston Villa 2, and Ollie Watkins doing what Ollie Watkins does best. Put the ball in the back of the net twice inside 14 minutes. 24 from 38 from a cross, originally from a Bailey corner. Then a Douglas Luiz free kick. Both quick fire passes. Ogbene's come on for Luton. Rogers has come on for Villa, replacing Ramsey and Bell respectively. And it is Luton that are struggling to create chances. They've got to improve in the second half. They're trailing by 2 goals to 0. Kenilworth Road is Luton 0, Aston Villa 2, and Ollie Watkins doing what Ollie Watkins does best. Put the ball in the back of the net twice inside 14 minutes. 24 from 38 from a cross, originally from a Bailey corner. Then a Douglas Luiz free kick. Both quick fire passes. Ogbene's come on for Luton. Rogers has come on for Villa, replacing Ramsey and Bell respectively. And it is Luton that are struggling เพื่อนจบแล้วครับเพื่อนครึ่งแรก in the second half. They're trailing by 2 goals to 0. Kenilworth Road is Luton 0, Aston Villa 2, and Ollie Watkins doing what Ollie Watkins does best. Put the ball in the back of the net twice inside 14 minutes. 24 from 38 from a cross, originally from a Bailey corner. Then a Douglas Luiz free kick. Both quick fire passes. Ogbene's come on for Luton. Rogers has come on for Villa, replacing Ramsey and Bell respectively. And it is Luton that are struggling to create chances. They've got to improve in the second half. They're trailing by 2 goals to 0. At Kenilworth Road is Luton 0, Aston Villa 2, and Ollie Watkins doing what Ollie Watkins does best. Put the ball in the back of the net twice inside 14 minutes. 24 from 38 from a cross, originally from a Bailey corner. Then a Douglas Luiz free kick. Both quick fire passes. Ogbene's come on for Luton. Rogers has come on for Villa, replacing Ramsey and Bell respectively. And it is Luton that are struggling to create chances. They've got to improve in the second half. They're trailing by 2 goals to 0. Kenilworth Road is Luton 0, Aston Villa 2, and Ollie Watkins doing what Ollie Watkins does best. Put the ball in the back of the net twice inside 14 minutes. 24 from 38 from a cross, originally from a Bailey corner. Then a Douglas Luiz free kick. Both quick fire passes. Ogbene's come on for Luton. Rogers has come on for Villa, replacing Ramsey and Bell respectively. And it is Luton that are struggling to create chances. They've got to improve in the second half. They're trailing by 2 goals to 0. Kenilworth Road is Luton 0, Aston Villa 2, and Ollie Watkins doing what Ollie Watkins does best. Put the ball in the back of the net twice inside 14 minutes. 24 from 38 from วัดกินเป็นไปเลือกกินตัวอะไรมาวะทำไมมึงโหดจังวะเพื่อนเนาะวัดกินเนี่ยเพื่อนไอ้เหี้ยลูกนี้แม่งก็หม่งได้เพื่อนเชื่อหม่งยากมากนะแต่มึงก็เสือกหม่งได้ลูกนำ 1-0 นะ
เดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าน้ำแป๊บนึงนะเพื่อน ขออนุญาตเข้าน้ำแป๊บนึงนะเพื่อนเอามาครับเพื่อนซาวิล่าก็โหดเกินไปมันสู้ไม่ได้แล้วเพื่อนหลุดด้านเท้าไม่น่าจะชนะได้แล้วเพื่อนดูทรงแล้วอ่ะถ้าคิดในความเป็นจริงอ่ะผมแล้วงงไอ้ชูบินเนี่ยชูบินไอ้ทิมเบอร์มันเป็นยังไงทิมเบอร์เสียใจด้วยทิมเบอร์ยังไม่ใกล้มากพอที่จะกลับมันมีชื่อในเกมวันจันทร์ยากจังความเร็วในการฟื้นตัวของทิมเบอร์มันเป็นเรื่องหน้าที่ดีนักกายภาพและเจ้าหน้าที่แพทย์มีความสุขความมุ่งมั่นของเขาโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับสิ่งที่เขาผ่านมาความมุ่งมั่นของเขาเต็มใจที่เขาจะพยายามเต็มที่กับสิ่งที่เขาถูกเรียกร้องให้ทำไลท์มันได้นี่เหรอพี่ไลท์มันได้พรีเมียร์ลีกออฟเดอะเยียร์ไลท์อ่ะในแค่ไลท์กองกลางทีมชาติอังกฤษได้สัมภาษณ์หลังขึ้นรับรางวัลยอดเยี่ยมแห่งปีลอนดอนฟุตบอลอวอร์ดซึ่งเป็นสิ่งที่พิสูจน์ถึง Impact ที่เขาทำ
นับตั้งแต่ย้ายมาจากเวสต์แฮมมาอยู่กับอาร์เซนอลด้วยค่าตัว105 ล้านปอนด์นะครับเป็นสถิติสโมสรมันเป็นการตัดสินใจที่ยากนะครับไลฟ์อยู่กับเวสต์แฮมตั้งแต่อายุ14หลังถูกเชลซีปล่อยตัวจากอะคาเดมี่เขาสวมกัปตันทีมลงเล่นให้กับเวสต์แฮม245 เกมก่อนที่เขาจะย้ายเขาพาทีมคว้าแชมป์หนแรกในรอบ43 ปีด้วยการชนะฟิออร์ติน่าในรอบชิงชนะเลิศยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ไลฟ์สุดยอดนะเพื่อนพูดถึงอังกฤษแม่งไม่ได้แชมป์แบบไม่ได้แชมป์ตั้งแต่อะไรวะ58 ปีแล้วเพื่อนพาเมอร์ได้ยอดเยี่ยมลอนดอนว้าวพาเมอร์ก็ได้เหรอพี่แน่นอนนะพาวเวอร์พูดถึงไอ้โทมิกับไอ้ชินเชนโก้มันหายเจ็บยังวะพี่ยังไม่หายใช่ไหมน่าจะยังไม่หายหรอกนะพี่เนาะไอ้โทมิกับชินเชนโก้ดูทรงแล้ว
เพื่อนรอสักแป๊บเลยครับเพื่อนๆพักครึ่งแม่เพื่อนๆไปไหนกันหมดเนี่ยไม่มีใครมาคุยกับผมเลยเหรออาร์เซนอลเหรียญยังอยู่อาร์เซนอลต่อกับอาร์เตต้าเหรอพี่ต่อสัญญากับอาร์เตต้าเหรอผมไม่แน่ใจว่าอาร์เตต้ามันเหลือสัญญาเท่าไหร่เหรอพี่ผมบอกแล้วผมไม่รู้หรอกจะอยู่ตรงนี้เพื่อรอเธอ แน่นอนโรม่า30โหเพื่อนครึ่งหลังมาแล้วโรม่า30นะโรม่ามันตั้งแต่มันปลดมูรินโญ่มันเอาใครมาวะเล่นผมอยากรู้เลยวะพี่ลัวกูยิงด้วยอ่ะA watchable first half, wasn't it? We enjoyed the coverage. เดลอซี่แหมเอาลูกหม้อของโรม่ามาคุมเองนี่หว่าเพื่อนเดลอซี่อ่ะ Luton need to start fast, Ben. I don't know if Doughty playing at left centre half is the answer for them. They've had a team talk to adjust. I think the issue they've got is that they were just so well organised, and whenever Luton push, they're going to pick them apart with a pass. But you never know. Yeah, I mean the end of the half brightly did Luton, but yeah, they've got to start the second half in a similar fashion as well. I'm sure that's what Rob Edwards will have wanted, just a bit more motivation. There were pockets in the first half where they didn't get going. At 0-0 they were comfortable, and then it's a corner, good header from Watkins, and then they're chasing the game. พูดถึงไอ้โรม่ามันได้ปาเลเดสนี่แม่งใช้ได้เพื่อนปาเลเดสอ่ะ Good run there from the number 12, brought down. แต่ดูทรงแล้วแม่ง The only Villa substitute of the game so far. That was one of the first ones, as you say. But it was set pieces in dangerous positions that โรม่า30 and they've just got one now as well. It's in a good position. โรม่าไม่ดูเหมือนกันผมก็ไม่ดูแค่ดูผลเฉยปาเลเดสอะผมชอบมาตั้งแต่ตอนมันอยู่ปารีสแล้ว Clark takes a quick fire throw up to Morris. Morris needs to get it away from trouble, doesn't walk straight into traffic. Very cumbersome that. It was quite lethargic because Bailey's clearance is deflected. That's fallen into midfield for Burke. He rolls it into Barkley. It's where Everton employed Barkley as like a loose midfielder popping up in space when he could. Luton are following suit this season. Ball into the box from Townsend. Barkley got in the mixer to help out, but that's what Luton need. Once the ball is free, let Barkley take over. Let him drive the play. Get your thoughts on a second because Luton have started again with another attack with Kabore. Out wide to Townsend. Could flick it forward. Townsend, in fact, floats the cross in.
cleared away by Lengler, now can release Tielemans, who runs into traffic. Challenge from Clark. Tielemans gets up and rides it, then gets away from Burke, who can't challenge because he's been carded, and it's out to Bailey. And this is where we're seeing a bit of a rub of the green from the. Yeah, we are. That's a great challenge there from Rodgers. โรม่า3-0ใครยิงไม่รู้ไอ้นี่ครับมีลัวกูอ่ะยิงแล้ว1พี่ลัวกูอ่ะมีดิบาล่าลัวกูแล้วก็ไอเปเลกินี่เหรอเปเลกินี่3 คนนะดิบาล่าก็เปียอ่อนเพื่อนเล่นดีไปอยู่โรม่าตอนนั้นโคตรชอบเลยเพื่อนดิบาล่าเสียดายตอนนั้นน่ะอาร์เซนอลมีข่าวแต่ไม่ได้ซื้อเพื่อนTielemans did well to ride a few challenges. Rodgers, likewise, from the most recent of opportunities. Yeah, it's going to be a very exciting half. ไปฮันเพื่อนมาอีกแล้วแอสตันวิลล่าวัตกินแฮกทิกโอ้โหเย้ยแม่แฮกทิกKawari's got a second free kick in 3 minutes against him, and that is an area that we could start to see a duel, and he's going to card him, and I don't think he's got a choice, is he, Michael? Yeah, I think that's a good decision, yeah. And also he's taken there's two similar ones. Kawari's running at you, you bring him down. It's an accumulation. I fully agree with Oliver there. Great start Kawari's had. He's got one thing on his mind, and it's just running down the track. ลูตันทาวซึ่งหลังนี่คือแบบเป๋มากเพื่อนไม่มีอะไรเลยอ่ะโรม่าจุดโทษพี่แฟนแมนยูบอกว่ากูไปดูโรม่าแล้วเว้ยคู่นี้ไม่มันแล้วใช่ไหมพี่ไปดูคู่โรม่าดีกว่าพรุ่งนี้4 ทุ่มครึ่งนะพี่วินเพื่อนพรุ่งนี้เดี๋ยวผมมาเข้ารายการตอน4 ทุ่มนะครับพรุ่งนี้ผมมาเข้ารายการอ่ะตอน4 ทุ่มโรม่าจุดโทษ 4-0 ว้าวใครยิงพี่ใครยิง 4-0 อ่ะปาเลเดสยิงHe's a little nudge at him, does McGinn, but it's not a free kick. Then McGinn, I think McGinn catches him late. เกตาเฟ่ 3-2 เพื่อนกินวูดยิงด้วยเพื่อนว้าวกินวูดกินวูดมันโหดนะพี่พี่แฟนแมนยูถ้ากินวูดจะกลับแมนยูเอาไหมพี่กินวูดอ่ะเล่นโคตรไปอยู่เกตาเฟ่อย่างโหดอ่ะHeaded away by Watkins, only as far as Mengi. He's back in, pushing and shoving. Lenley pushes one of the Luton players, but offside. That's the problem. The Luton player is on the ground. Morris, there is Conser on the ground as well. นะพี่บอกเลยนะกินวูดอ่ะพี่ถ้ากลับแมนยูเอาไหมผมว่าโหดอ่ะโหดอย่างน้อยต้องโหดกว่าแอนโทนีอ่ะพี่ผมมองดูอ่ะfullback. This is the recent recruit they signed in January. He was wanted by several clubs, including Leeds.And a few of the championship teams, Daiki Hashioka, a few of them were put off by medical. Luton were not, so he is coming on. Suggests to me, as Conter's back up on his feet, by the way, which is good news for Villa. If he was a right back by trade, so if he's coming on, are they going forward at the back? They need to change something, don't they? Yeah, they do. And really, we said it from the off with the very, very early change. พี่เมียบางคู่ฝนตกเหรอไม่รู้เหมือนกันนะพี่ผมดูไม่ได้ครบทุกคู่ไงพี่I mean, the best positions that we've seen from him so far have been from set piece deliveries or getting into crossing opportunities, and yet he's having to be pegged back. ไม่ใช่ลัวกูพี่เป็นปาเลเดสเรโดปาเลเดสพี่กองกลางFloated forward towards Watkins. Tielemans goes out wide, and Watkins was offside. Thumbs up from Watkins at the fact that Martinez played in the ball. We are going to get a change, and it's Townsend coming off, and they are going to mix things up then. So he's been quiet, Townsend. He's hard work. พานาเดชปาเลเดสพี่ปาเลเดสกองกลางทีมชาติอาร์เจนตินา
อดีตนะ He's gone to left อดีตกองชา back. ติ I think they've told Doughty to get down the line. So it frees up Doughty, doesn't it? Maybe Chong is going to drop in a little bit more as well to try and help out. So they're probably going to double up on that left flank as they get the ball down the right. It's whipped in by ปาเลเดสเหรอยิงใช่ครับปาเลเดสใช่ครับพี่ ยิงเป็นตัวที่สี่ from left wing back to right winger, so it's a complete change for him. But what he's capable of, and he was involved in that play that got the cross in. And as you say, yeah, the key bit is getting Doughty in a more advanced role, and he's gone over to take the corner. ชุดแชมป์โลกก็มันยังอยู่ใช่ไหมพี่ปาเลเดสอ่ะแต่เป็นตัวสำรองใช่ไหมพี่ เก่งนะผมชอบมากตอนนั้นอ่ะปาเลเดสอ่ะ Moving around, Douglas Luiz judging him of an elbow. Ball whipped in. Matis comes out. What a catch! He's landed awkward on his lower back, so he's feeling the pace of that. He can't exactly stay down for a long time unless he really is in pain. I think it's just the referee's got to allow him some time for the wind to be put back in the lungs. But what a catch this is! Comes in, Burke giving a little nudge. He's a full stretch Martinez, and he catches it. No wonder when he Villa colours pats him back through the side for relief. คนนี้ที่เตะบอลเข้าซุ้มฮอลแลนด์ใช่ I think they'll be content with that. อาร์เจนตินาแชมป์โลกใช่คนนี้แหละ No, because I think that they'll be expecting Luton to come at them. But when you've got Martinez in between the posts, I mean, one of his greatest abilities is collecting crosses. He just makes it look so easy. And with Luton, depending on set pieces from what we've seen in this game, to have someone like that, it's a huge advantage. Barkley บอลซ่า4-1 want to play on after being tripped by Tielemans. But yeah, they've allowed Luton to play in this half Villa, perhaps intentionally. Maybe they didn't want to try and pounce when the time counts to get the third. Yeah, I was going to say that. They just try to counter-attack and sucker them in. No free kick as Moreno goes to ground. A chance to cut the ball back. It's deflected. Luton down the right have come out like a จริงๆนะที่บาร์ซ่าเป็นแชมป์โลกผมว่าแม่งส่วนหนึ่งแม่งคือมาร์ติเนสอ่ะพี่ประตูอ่ะจริงๆนะผมมองดูอ่ะเมสซี่มันก็เก่งอยู่แล้วล่ะพี่แต่ผมมองดูอ่ะส่วนสำคัญที่สุดคือมาร์ติเนสเลยเนาะพี่คเนศว่าไหมเหมือนที่พี่ชอบพูดอ่ะไอโมเปอ่ะทำให้มาร์ติเนสได้แจ้งเกิดอ่ะพี่ทำให้แบเลโน่เจ็บ They're under pressure, but they're not exactly, all hands on deck defensive. Nothing's going their way, that's all though. But I think this is a free kick just because it's from behind slightly, but I can see why he won the ball. Yeah, nonetheless it's an avoidable foul, but there's been a couple of these now, and whilst I don't think they're panicking, like you say, it just showed, giving away these fouls, they'll be frustrated by that, it could build up. They're clearly frustrated at Michael Oliver, some of the decisions he's making. You can't let that get to you. This is probably the best chance from any free kick that they've had with Doherty over it. Yeah, it's going to be floated to the far post. It's headed back across goal by Morris. It's over the top. It's a goal kick. That is where they need him though, jumping up at the far post. เดือนเอาไว้ครึ่งหลังลูตันมันก็พยายามสู้หน่อยเว้ยเขาท่าดี John McGinn just doesn't get over the top of it. Still Luton 0, Aston Villa 2. Yeah, I mean, it's a very tight angle. But he's trying to put it into an area, so whether it's cut across and then over Martinez's head for a tap-in, or if it creeps under the crossbar, it's a percentage shot in that regard, but it just goes over and onto the roof of the net. He's got that ability though. It's probably the first time that we've seen it in the game when you're 57 minutes in, but it's the aerial powers from a set piece. Great work from Benny there, flicks it on to Bore. Oh, it's a heavy touch though. Still goes. Yeah, he does. Cuts it back. What is queuing up? เอาเฮ้ยเรียบร้อยโอ้โหไม่ได้2-1ไม่มาว่ะเพื่อน Kabore in this second half, man possessed out there as Chong out towards Barkley. He skips inside the number 6, rolls it under the studs to keep hold of possession. Now goes across instead towards Burke on the front foot. Plays it behind Kabore, but Kabore gets to it. He goes back instead to Mogbenny. They're doubling up in all areas moving out wide. Clearly that's an area they think is a weakness for Villa. A couple of cards being racked up, of course, with Louise and Bailey. เอาไปเว้ยไปแล้วลูตันโอ้ยสวยเอาเปิดเข้าไปเอายิงโอ้โหเฮ้ยติดบล็อกไม่มาเพื่อน1-2ไม่มาว่ะ Into Douglas Luiz.
Louise goes across to Lengley. Lengley was trying to go down the line but couldn't. Moreno always putting them under pressure here, Luton. Back to Martinez in goal. Martinez instead will fit it forward. It's into Burke. Right into the feet of Kabore again. Will look to charge from the back. Goes into Bennett. อะไรของมึงวะดูด้านเท้ามึงสู้หน่อยดิวะ Try and come forward. He's released Bailey. Bailey's got the speed, but he's not as quick as Mengi, who covers very well. Positioning skills for Mengi today. ล็อบเอ็ดเวิร์ดไอ้เหี้ยปกติจุดแข่งมันจุดในบ้านไม่ใช่หรอนี่จะกลับไปเล่นแชมเปี้ยนชิพอีกปีนึงไงเล่นแบบเนี้ย Yeah, he has, and he needs to be always switched on because at any point Villa might turn the tap and start counter, which he tried to there. He's got bags of pace, Bailey, but yeah, going back to Kabore, I couldn't believe he managed to keep hold of that ball. It was such a heavy touch, but blistering pace to get beyond the defence. It's just a shame that there's no end product, but yeah, he's had a cracking 15 minutes at the start of the second half. เอ้ยอะไรของมึงวะเพื่อน Watkins comes out with it. เอาแล้วไปแล้วโอ้โห เปิดแล้วโอ้โหสุดยอดแน่นอนเพื่อนซาวิล่าแน่นอนว่ะแน่นอนเพื่อนผมพูดตามตรงเลยเล่นดีนะเพื่อน Probably could have done a bit better with it at the centre half. Probably should have been told he had time to head it or chest it down. Instead, he went for like a late half volley. That's why he slipped and kicked it out for a throw. Our mark upon us, 0-2. Ollie Watkins' brace. Here's a difference at Kenilworth Road. Martinez has possession and now goes long downfield towards Watkins. Mengi tries to get to it first. He does. No free kick, but there is on ลูตันทาวไม่ขาดสุดยอดอย่างน้อยให้มัน 2-0 น่ะอย่าโดนมากกว่านี้ No, you're right. And I mean, you just saw 3 Villa players there frustrated when the decision was made. It was 50-50, but yeah, maybe there's just the opinion that Michael Oliver, from a Villa perspective, is looking more towards Luton, but they've been great. Now, great ball over the top. Kabore's on. Yeah, Kabore onside. Turn inside. Takes it away. Does Moreno at the last second. He wants to swing his boot through it. Kabore, but it is taken away. But he gets around the walls, and again, no wonder. เบอร์นะวัตกินแม่งก็แฮกทิกอ่ะใช่ไหมปะแม่งลูตันทาวมันทำไม่ได้อ่ะพี่ onslaught that Luton feel they can get away back in against Villa, who I think on the ropes is probably a touch far, but they're certainly cautious. ขอยับแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมมา To take the corner. Another left-footed in swinger. Gets it down now. Waiting for teammates to be ready. He's got Blue Man Hashioka in there. He's got Morris, Burke, Clark, Barkley, Mengi. He goes right underneath Martinez. Why? As you just said, easy skill. He catches it with ease. It's one of his biggest assets. He's catching the ball and diffusing a situation, and they cross it in his 6-yard box. Watkins now on the counter-attack to Bailey. Villa try to stretch Luton at the back. Bailey turns back on himself to Watkins. Watkins instead goes back towards Moreno, and he'll kill some time. But yeah, I mean, set piece, if you're going to get them, don't kick it into the hands of a player that is known for his catch. Yeah, he claims them with ease so often. You can't put it into the 6-yard box really because he's going to command it. And if you do, it's got to be right on the money. And there wasn't even a Luton player there. That was the easier of the two when you compare the previous one. But เปลี่ยนก่อนเพื่อนเดี๋ยวเปลี่ยนไว้เตรียมพรุ่งนี้ก่อนแมนซิตี้ You've got to make them count. You know, the first one towards the end of the first half was maybe their best opportunity from when Morris knocked it down. There was no one there. From then you've got to build on that, and really they've gone backwards following their set piece. They're working great to get into those positions, but I mean I wouldn't call them a waste, but you're not always going to get into those positions. Ball cut back, it's towards Ogbene, cuts it back from himself, deflection takes it away from everybody in Luton colours, and Bailey can carry it away from danger into Rodgers, and he rolls it to Tielemans. Villa might just take a sting out of this and keep possession for a bit, because one, I think they're tired defensively. Ponza and Cash have an argument, but Cash is feeling the pace, he's been told to get up to right back and support, because Douglas Luiz needed an out ball. เปลี่ยนก่อนเปลี่ยนไว้พรุ่งนี้ก่อนแมนยูกับแมนซิตี้ใน
Probably feeling the pace across the park. They've had to work hard defensively. Rodgers feeling it because he's just taken a poor touch. He looks tired out there. His partner coming off the bench. Kabori now in space. He'll put his foot through it, whips it across. Again, straight into the hands of Martinez. I love the enthusiasm there, but Brilliant. quality-wise, it's just not there. Yeah, it's just another tale of working it hard and then wasting it really. I'm not going to criticise Kabori because he's the one that is really making things happen. There's only Morris in the box. Does Tae Chong need to make a late run in there? I know that it probably wouldn't have reached him anyway because it's straight into the hands of Martinez, but just get extra numbers in there and then the Villa defence might panic a bit more. ใส่เสื้อแมนซิตี้แมนยูแมนเชสเตอร์ดัมมี่พรุ่งนี้4 ทุ่มครึ่งใช่พี่คงไม่หรอกคงไม่ใส่อ่ะพี่คงจะเอาแฝนไว้ไม่เราเป็นกลางไงพี่เราเป็นกลางเราเป็นแบบเราเป็นทำช่อง YouTube เราต้องเป็นกลางไงพี่เป็นกลางแมนยูอ่ะเราเป็นกลางในฐานะแฟนบอลเราต้องเป็นกลางครับเราเป็นคนทำช่องเราต้องเป็นกลางเชียร์ทีมออกนอกหน้าไม่ได้ครับแต่เป็นกลางไปทางฝั่งแมนยูอ่ะ เดี๋ยวก็หาว่าผมไม่เป็นกลางอีกเข้าข้างแมนยูเกินไปวะแฟนแมนซิตี้เสียใจอีกอะไรอย่างเงี้ยinto Barkley. Doughter was coming on the overlap. Barkley fizzes it out to Kabore. And Renault probably sick of the sight of that pass, making its way over his head as Bene gets it from his number 12, who is carrying the charge for Luton. Ball into the box. Martinez was coming for it. Langley didn't hear the shout. Martinez looks across at the dugout to ask for some sort of explanation to why he struck his boot out of the ball. Communication breakdown. We just can't see the quality of Luton to put the ball in the back of the net. Butเอาลูตันเท้าไปวันนี้บัคลี่ก็เล่นไม่ออกนะเพื่อนปกติบัคลี่เล่นดีมากนะเพื่อนแต่วันนี้บัคลี่แม่งเล่นไม่ออกไปแล้วชองหัวโฟDoughty to the far post towards Mengi. Good header. Looks at the watch. He's still scrapping. Chong goes for goal. The ball is in the back of the net now, and Chong gets it. It is บัตลี่ครับเจอทีมเก่า on target for Chong. 2-1 to Aston. บัคลี่มันเคยอยู่แอสตันวิลล่าด้วยเหรอพี่ But it hasn't been coming. No, it hasn't. And you know what? I think Martinez is going to be so frustrated. เนี่ยผมอยากรู้เลย Clears it when he doesn't need to. It's going straight into the hands of Martinez. And yes. เว้ยมันเคยอยู่เว้ยมันเคยโดนยืมตัวไปจากเชลซีปีหนึ่งปี63 ถึง 64 It's nodded down by Konza and then cleared off the line. Morris into Burke. Martinez saves the แต่ทอมอยู่เอเวอร์ตันเก่งมากเลยนะพี่ไอ้บัคลี่เนี่ย waiting on the spot. I mean that's unbelievable. Burke can't believe he's เอาเรียบร้อยไอ้เหี้ยไม่ได้เฉยเอาไม่ได้อีกเอายิงไอ้เหี้ยได้แล้วเว้ย 2-1 แล้วเฮ้ยโอ้ยต้องงี้สิวะโอ้โหเหี้ยเกือบได้เพื่อนเกือบไม่ได้ดิเอาแล้วเพื่อนชองครับเพื่อนชองยิงแล้วชองนาทีที่66เพื่อนโอ้โหมันต้องได้เพื่อนไอ้เหี้ยลูกนั้นก็เซฟสุดยอดแล้วนะโอ้โอ้ยแอสตันวิลล่าครับโอลี่วัตกินขาดแล้วสู้ไม่ได้ลูตันทาวตีใครแตกวะพี่วันมีโอกาสแล้วพี่นี่เหรอมาว่ะเพื่อนเอาว่ะลูตันทาวstubborn Aston Villa midfield, but second half 6 shots to 1, 8 touches in the opposition box for Luton, 2 for Villa, and they've won the possession battle as well. And generally when that happens over time, momentum, you will score a goal. Yeah, they've constantly knocked at the door and it's finally paved way, and they deserve it. Kabore on the right flank again, it's so consistent. Rodgers has gone over to double up to help Moreno. Comes to Chong in the box. Oh, it just got ahead of him. ครับอย่าลืมนะเพื่อนฝากขอบคุณสปอนเซอร์ด้วยแอดยูสกอร์365นะครับ
บัตลี่ติดเมาไปช่วงนั้นใช่ไหมพี่ช่วงนั้นติดเมาไปหน่อย Being 2-0 down, they look bereft of ideas in the first half, but they've been brilliant since. Yeah, I think somebody, by the way, got a toe to that. I don't know if it was Cash or, as you say, did it just get... I thought it got away from him by a touch, but has it rolled too far in front that he second-guessed himself? And he could have swung a boot at that shot, but that was a half chance to have a go. As here is Clark in midfield for Luton, he sprays it wide. Nobody in Luton colours is going to read that. Doubt he looks across for an explanation. Cash heads it to Martinez. เอาช้องโอ้โหยังไม่ส่งวะไอช้องโอ้โห Yeah, there is definitely an exciting final quarter of this game awaits as Luton have half the deficit. อะไรครับ The former Manchester United man getting the goal that has left Villa panicking. They were panicking at 2-0 as well, just in terms of how Luton have responded. But will we see a change from Villa now? They certainly welcomed the attacks from Luton, maybe trying to use the counters to their advantage. But now it's their chance for a bit of possession. Emi Martinez to Douglas Luiz will lay it back to Konza, getting Luton to do all the work. And in truth, they've been pressing on the Villa defence a lot in this game. But maybe some tired legs out there now. There's already been some changes made by both teams. Maybe some more with 20 minutes of normal time to go. Mengi with an interception as Watkins wanted to roll the Luton defender. It's gone out for a throw-in for Aston Villa. Incidentally, Luton Town, despite the fact that they've gone so long without top-flight football, have won all of the last 3 games against Villa when it comes to games at Kenilworth Road. The most recent was in 2016 in the League Cup. A lot has changed since then. Goodness me, the rise they've had through the tiers of English football in those 8 years. โรม่าจบแล้วครับ 4-1 ใช่ครับโรม่าชนะ 4-1 ครับพี่ก็น่าจะชนะเพื่อนๆที่ดูอยู่ประมาณ20 กว่าคนนะฝากกดถูกใจให้หน่อยเพื่อนๆฝากกดติดตามให้หน่อยตอนนี้จะถึง 2,600 แล้วเพื่อนๆอีกแค่5ซับสไครบ์เท่านั้นเพื่อนๆช่วยกดถูกใจให้หน่อยเพื่อนอยากถึง 2,600 ไวๆนะเพื่อนนิดหน่อยเพื่อนอีก5ซับเองครับเพื่อนlosing this afternoon, they are 4 points away from safety. Performances like this and performances like this at home against other big นะครับเพื่อนๆอีก5ซับสไครบ์เท่านั้นเพื่อนๆช่วยหน่อยช่วยกดถูกใจให้หน่อยบัตลี่ครับอยากได้บัตลี่อยากได้เซอร์จิมเซอร์จิมอยากได้บัตลี่เหรอพี่หรือยังไงครับพี่บัตลี่มันแก่แล้วพี่30แล้วอย่าไปเอาเลยเอาตัวอื่นดีกว่าสำหรับแมนยูอ่ะผมมองดูว่าแมนยูยังมีโอกาส A good performance doesn't matter, does it? A result matters. You can play very poorly. You know, say that if Luton were terrible in this game for the next 20 minutes but scored in the last minute, who cares? But the way they've got them playing, they're enjoyable to watch. They've got the fans on side. They can get that Kenilworth Road crowd on their side, and it can't be nice for the next 20 minutes. I'm quite surprised that Konza hasn't got a yellow card there. He's completely held Ogbene back. Michael Oliver keeping his cards in his pocket this time, but I'm very surprised as to how many free kicks Villa are conceding in areas like this. They must know that this is one of the biggest threats for Luton, and yet they keep conceding them. Doherty over this one now, 30 yards from goal, but in a very wide position, so he'll swing this one in. Who will get on the end of it? It's a Luton man. Oh, they've got the equaliser. It's Carlton Morris, the number 9, the captain, leading by example, 2-0 down. And from out of nowhere, in a matter of minutes, they've brought this game back on level terms. Certainly what they deserve based on their second half performance. Villa have had absolutely no answers to the onslaught from Rob Edwards' men. And Carlton Morris has made it 2-2. Yeah, what a goal, by the way. First time, I don't know if it's on the volley or it's bounced just before it, but it's a peach of a finish. Doughty again with a delicious... เอาเว้ยเพื่อนๆได้ลูกฟรีคิกอ่ะมีโอกาสลุ้นอ่ะเรียบร้อยเพื่อน2-2มอริสเขาเพื่อน2-2โอ้โหลูตันตีเสมอได้นะเพื่อนเอาล่ะโอ้โหมอริสเขาเพื่อนมอริสว้าวโอ้โหลูกฟรีคิกอีกแล้วเพื่อนโอ้โหมอริสครับมอริสThey thought Luton were down and out, but out of nowhere, it's been a cracking second 45 from them.
Villa need something now themselves. John McGinn inside his own half, but he's hounded out by Ross Barkley. He has to go back to Clement Longley โอ้ now. โหเพื่อน We'll go further back เอาดี towards ครับ Martinez. The fans must be loving this inside Kenilworth Road. I've said that their stadium can be a real boost to them. อื้อหือ So often the scoreline doesn't suggest that. They've lost 5 of the last 7 Premier League games at home, including losing the most recent 2. โอ้โหเอาละเพื่อนสนุกละไอ้นึกว่าจะน่าเบื่อไม่เบื่อแล้วเพื่อน This campaign, they've had a little dip in form in recent months, but back to winning ways in recent weeks. But how Luton have given them a run for their money. Unai Emery, well, a penny for his thoughts now because they looked so comfortable going in at half-time by 2-0. And now, thanks to goals from Tai Chong and Carlton Morris, it's 2-2. Watkins will press on Kaminski, who launches it straight out for a Villa. เรียบร้อยโรงเรียนจีนเพื่อน I mean, these 15 minutes now, they could go either way. Both teams are going to go for it, like you said. Villa, they'll want to win because they thought the win was in the bag. But Luton, they've just proven now that they can perform against a very strong Villa side and get something from the game. Yeah, I think I'm really looking forward to the next 15-20 minutes now because Luton have got to go for it. Villa can still catch them. If you get Watkins in an area, if you get Bailey in an area, they're good enough. There's going to be more damage done for Luton. งานหยาบแล้วเพื่อนนัสมิล่างานหยาบ I thought Luton could do something, but I didn't think they could do this. It's been a total reversal. It's been a domination in the second half. Chong's been good. Kabore is the one for me. Kabore has just led the line out wide. He's led the charge. He deserves the biggest pat on the back if they get a draw out of this, and it's a result that it's a game of 2 halves. Luton on the back foot. Second half, they've been the team in the ascendancy. Yeah, Bene now finds Clark. First time ball in. Morris is with the header. Oh, it's straight at Martinez. Good chance there for Luton to complete the turnaround. He's left high above the defender, and he's got a good sighted goal because of his leap. Is it Matty Cash who is up against Carlton Morris? It is. It's straight. He could direct that to either corner, but he เพื่อนเว้ยลูตันเท้ามันต้องสู้อะเจอจิมครับเจอจิมแมนยูครับเพียร์แฟร์เพย์จบฤดูกาลอย่างได้บาร์ลี่แมนยูสนใจมากอายุ30นี่นะพี่บาร์ลี่เอามาแทนใครอะพี่เอ้ยเฮียเกือบ3-2โอ้โหมีเฮียดีแล้วตรงตัวโอ้โหโอ้โหสถานการณ์แย่แล้วเพื่อนแต่อายุมันเยอะไปว่ะพี่เอามาแทนไอ้นี่เหรอเอามาแทนในคาเซมิโร่เหรอพี่ but maybe the changes are coming too late. As you say, he's going gung-ho now, Unai Emery. Zaniolo, Diaby and Luca Digne, as you say. Will it be like for like? Will Moreno come on? I think he's handled the Kabore battle relatively well, although Kabore's had the better of it. ต้องเปลี่ยนตัวแล้วเพื่อน As to who else comes off, Zaniolo coming on and Diaby. We will wait and see. The ball was out of play, but Villa have got underway rather quickly. McGinn towards Matty Cash. Leon Bailey, maybe he's the one to come off for Diaby. We'll wait and see. Tries a through ball towards Watkins. Cut out though by Mengi. Doherty can launch it back into the Villa defensive half. Longley will have to go back to Martinez. Ogbeni will press on the Argentine goalkeeper. Now Moreno. Kabore high up the field once more. It's a high press from Luton as they see 5 players inside the Villa half, make that 7 now, but McGinn slows it down, plays a ball forward. Mengi, actually he's recovered well, hasn't he, from that blip towards the end of the first half. Included a little injury. It looked like he was going to go off as well in truth, but he's managed to recover. The second half, Watkins has been a passenger. Yeah. He's been offside 3 times. He looked offside there as well. He was the wrong side of Mengi for how we know there's 4 changes for Villa. That tells you how annoyed Unai Emery is. พี่ว่ามันจะจบยังไงวะพี่เพื่อน You'd like to think it works for them. I think it's a positive step as Watkins goes to ground, but 4 changes at once though. Not worried about disjointed a little bit. You could say that could be a possibility for Villa. ดูครึ่งหลังนี่แม่งเป็นของไอ้ลูตันอย่างเดียวเลยเพื่อน I don't mind the idea of changes. It's just for a bit extra. Seems to me Tim Origbunam, the 20-year-old, is the other option. He's had
a cameo here and there for Villa. A minute against Fulham, 4 minutes against Chelsea in the Cup, and then 20 against Sheffield United, where they ran out as 5-0 winners. Right, let's figure this out then. Moreno and Bailey are off. Dina and Moussa Diaby are on, but there's still 2 more changes to make for Unai Emery. So Casemiro ขาย Bailey for Diaby. Zaniolo is there as well. So it'll be Tielemans coming off for Nicolo Zaniolo, the Italian midfielder. And, well, is that Morgan Rogers? The substitute has been substituted. And I think that Tim Origuin was... Well, I get it in a way. I mean, he's not had a good second half, I think. He's on a card. They need somebody to get out there and stop Kabore. If you've got someone that could make a bit of a difference and push Kabore back the other way, it's not a massive surprise, I suppose. I think what it's allowed is John McGinn, who's been very defensive in this game, alongside Douglas Luiz, who's been more advanced than him, has gone higher up. Casemiro มีทีมไหนสนใจอ่ะพี่ Joining Douglas Luiz in midfield. He's now fouled Doherty as Douglas Luiz, or in fact, Irobuna. Well, it was a combination of 2. It's Barkley, in fact. Apologies. I think it was both. Yeah, it was a combination of 2. Barkley Savage. Yeah, it's a little nibble there. Irobuna, and he's gone back. He wasn't happy with his first one. And I mean, Barkley can command a game so easily. Yeah, Luiz with maybe the bigger of the impact, but then there's a trip as well. And look what it is. It's another Luton free kick. And it's Doherty over it again. I mean, Carlton Morris is going to be at the back post waiting for this one, as he is right there. We'll find out. As it'll be whipped in. Again towards Morris. Oh, Luca Dina needed to get the interception in there. Morris will ship it out for a corner. I mean, it's clear where it's going, but Villa have no answers. Yeah, he's feeling the pace a little bit, Morris, there. I think he's been pushed off the pitch, but yeah, I think he was saying he was pushing the back, Morris, but the fresher legs of Luca Dina got up to head it clear. It was important, it was needed, because it was nearly a mirror image of the... แต่ผมมองดูว่าคาเซมิโร่นะผมคิดอยู่ว่าคาเซมิโร่มันน่าจะไปแบบผมไม่รู้ว่าไปซาอุเปล่านะน่าจะไปซาอุนะเพื่อนเอาแล้วเพื่อนได้ฟรีคิกอีกแล้วเอาอีกแล้วฟรีคิกอีกแล้วครับเพื่อนๆไปเปิดเข้าไปโอ้โหเอาได้ลูกเตะมุมอีกโอ้โหลูตันทาวน์ไม่ได้ฟรีคิกได้ลูกเตะมุมเหมือนได้จุดโทษอ่ะเพื่อนintercepted by Ogbene, who's tracked back Diaby back to Irobuna, the number 47. Konza now into Douglas Luiz. Villa, maybe this is their turn to turn the tap onto Luton. Luca Dina back towards Longley. Plenty of light blue shirts in the final third. John McGinn has made his way into the penalty area, but it's gone back to Luca Dina. The 2 French defenders combining with a flurry of passes now. Edgy Konza. Matty Cash may look long for this one. Martinez เปิดเข้าไป Halfway line instead goes towards Longley. The Luton defence and their shape having to work hard. Jordan Clark is asking for help on that side. Benny's there. Dina in towards Zaniolo. It's played out though by Burr. Will it be captained by Longley? It will. They want to keep the pressure on. Douglas Luiz. Crossing opportunity with his ability certainly. Instead it will go to Longley. He can whip it in. Nearly onto Watkins. Cleared out though in the end. And Chong is brought down and a free kick to Luton. Yeah, well, Irobun's made an impact, hasn't he, since coming off the bench with 2 challenges. I don't think he'll get a third before he's booked. Chong can't actually get up here, he's in so much pain. But that was the best we've seen from there in the second half, actually sustaining pressure, putting them under the pump. Much better, but the damage is already done. You've already conceded the 2 goals. โอ้โห I wouldn't like to say which way this game เพื่อนวิลล่าก็ต้องเอาประตูขึ้นนำไม่ได้อ่ะเพื่อนเร่งแล้วเหลือ10 นาทีเอง Certainly a winner in this, and where we saw a lot of physio interaction in the first half. I think it's the first instance of it in the second. เฮ้ยจานฟาวล์ As Tai Chong requires the attention of the medical staff. As you say, it's taken 37-38 minutes for Villa to try something meaningful in this second half. They're shooting towards the away fans. They've seen no action from their half of the pitch until now. And maybe with the expectation of a victory at half-time, how this encounter has changed. They go in search of trying to get back in front. They want to extend that gap between 4th and 5th to 5 points, but as it stands, they will only be extending it to 3. And Tottenham will have a game in hand over the Villains. Jong is now off of the pitch.
as there's a change for Luton Town. Looks to be Halirullah Kampanzu coming on. Will that be for Chong, who his race may have been run? It has been. มันเบื่อเจ็บป่ะ Crucial involvement from him. He got the goal to bring the hopes alive again. And ล็อบเอ็ดเวิร์ดนี่คุมทีมใช้ได้นะเพื่อน Yeah, I mean, I think it's a frustration, but the way he went down straight away, he's run himself into the ground as well. I think they want the fresh legs, don't they? They can't afford to carry passengers either, as that's a strong challenge in abundance. He's got to be carried for me. He's given another free kick away. Yeah. That's a high one down the legs of Clark. Only the losing chance to come off the bench is foul. 3 in what? 4 minutes? 5 minutes? Yeah, particularly given that over on the opposite side, Morgan Rogers got a yellow card for 2 fouls. It's an interesting one, but it's yet another. I've lost track of how many free kicks there have been for Luton in these scenarios. The amount of times that Doughty's put the ball down in this area of the pitch with Morris at the back post, it's remarkable. John McGinn, is he trying to play the offside trap? Is he trying to hold him back? It'll go towards Morris though. Shot in. Oh, it's just gone wide. What is John McGinn doing? He's just let Morris run away from him. จานฟ้าเปล่าเหี้ยโดนอีกเดี๋ยวโดนอีก Then he's looked to find a teammate who's made the run. It's evaded everything. They're so close to making it. I mean, Morris is playing the offside. He's offside in the end anyway. If it was to go in the back of the net, it would have been chalked off. But he's toying with the Villa defence, and it's so close. Yeah, the flag did go. We didn't get a chance to see that, but yeah, McGinn I think is trying to push him offside. Very risky ploy there because he gave up his goal side. He's defending of the worst sort of type. You get behind the ball, try and. แล้วไปอีกแล้วเปิดอีกแล้วยิงเรียบร้อยโอ้โห It's a great finish. This. It really is. 5 minutes of โอ้ normal time. เพื่อน We always said that there's a เชี่ยมันหน้า 3-2 แล้วว่ะล้ำเหรอ And it's been the case this evening. Luca Dini winning a throw-in. Is he yet? Much to the โอ้ล้ำเว้ย Luton faithful behind him. He'll play it back to Longley. Independent off-duty studio commentary. Luton Town 2, Aston Villa 2. Villa were 2-0 up at half-time. A great response from the hosts to, as it stands, an important point in their quest to remain. หลังนี้โลกนี่อ่ะเพื่อนไอ้เหี้ยคาดไม่ถึงบาร์ลี่เนี่ยเพื่อนมันนิ่งมากนะเพื่อนบาร์ลี่อ่ะมันเลิกเล่าใช่ไหมพี่ล้ำหน้าใช่พี่พี่คเนศมันไอ้บาร์ลี่เนี่ยมันเลิกเล่าแล้วมันเป็นคนดีแล้วเนาะไม่ติดเหล้าแล้วเสียดายนะตอนนั้นเก่งมากเลยเสียดายไปติดเหล้าตอนไปนี้เตี้ยงกินเหล้าอยู่เลยนะ Pressure from Morris has cleared out for a corner. Done well there, Morris, because there wasn't an awful lot on that. Yeah. I mean, Deeney's not happy at something, but Morris has just peeled away and just forced him to do something because he knew, he knew he was going to get to it. Morris has just given Doughty an instruction. Please say it to him. Stop kicking it into the hands of Martins. It's got to be. It has to be. Barkley's now the one since Chonga's gone off to be right under the nose of Martinez. More height and more strength, but the ball shouldn't be going there, as we say. It's always been won by the Argentine. Doughty takes a step back, another in-swinger from this far side. Where will this cross go? Straight into the hands once more of Emi Martinez. What are we watching? It's remarkable. His free kicks are brilliant. The corners are appalling. You said it earlier, his best asset is catching the ball. Yeah. They've kicked every corner into his hands. Every single one. The hard work in this 5 นาทีครับเพื่อน5 นาที Morris to win the corner is just thrown away instantly, and it's been the case with so many corners. ดูด้านทางนี่บอมยับเพื่อนลูกเตะมุมฟรีคิกบอมอย่างเดียวเลย No, we know Dogs got a cracking delivery on him, but from these corners they need to be trying something different. That's if they want to get the winner, and they certainly do. They're going for it, Luton, make no mistake. But Villa, they know they need to find a victory themselves as well if they want to maintain what's been a brilliant season. Watkins shoved over by Mengi brutally, but fairly, as Mengi did win the ball. It's a throw into Villa. Taken quickly by Cash, 2 balls on the pitch, but the referee will allow play to continue. Mengi once again with a clearance all the way into the Villa half. Longley may go back towards Martinez. เพื่อนเปลี่ยนตัวแล้ว For an option, he does find Digne. ไม่เปลี่ยนตัวเหรอต้องเปลี่ยนตัวเป็นคน2-3 คนอย่างนั้นเพื่อนลูตันน่ะ His compatriot Konza now. Brilliant second half from Luton. เอาเพื่อนเสมอยังดีครับเพื่อนลูตัน Hold back a Villa side that have been dormant in the second half, but at any given moment, the quality they have could spell heartbreak for them.
Douglas Luiz, ball over the top. Ollie Watkins, wide of the goal. Got Zaniolo and McGinn ahead of him. Plays it back to Douglas Luiz. Matty Cash, they're gaining the yards now. Aston Villa, they've got Moussa Diaby on this near side. Ball in field towards Ollie Watkins. Back out to Diaby. Will he get a ball into the box? He will. Free header comes in. Oh, they've got the goal, and of all people, it's Luca Digne, the second half substitute, making the late run into the box. And look at the delirium from the Aston Villa away support. Luton have tried so hard to get this winner and to get a point from this, and it seemed they could have done. But Villa, they've done nothing in the second half, and then when they get the ball into the box, they get a goal. Yeah, that's heartbreak. The consequences of that could be huge for Luton, because they're going to feel so sorry for themselves. But fair play to Aston Villa, including Diaby and Dean. Edwards has just smashed his hand in the air in frustration, because it looked like they'd done enough to get at least a point or even win the game. The fallen asleep at the back. Diaby, I mean, it's a pinpoint cross. เรียบร้อยไอ้เหี้ย3-2เลยโอ้โห into Watkins โอ้โหลูกาดีนไอ้เหี้ยจะจบอยู่แล้วเพื่อน He doesn't switch off. He switches off for a moment, but it's the cross. The cross is on the money. He doesn't get any better, and it's a fantastic header. As you said, the most unlikely source is the left back off the bench. Yeah. Those 4 changes were good. Great idea. Yeah. We've given him a criticism, but look at that, and well deserved the celebration there. 4 changes. Luton all of a sudden have to think about new players and who to mark. Would they have expected Luca Digne to make the run to the back post now? It's such an element of surprise. It's his first goal since November 2022, and what a time to get it for the Frenchman. Luton so close to a more than respectable, more than commendable comeback for a point. เดี๋ยวผมจะหลับแล้วใกล้แล้วโอ้โห3-2ลูตันทาวเอ้ยเยี่ยว3มึงตีเสมอ 2-2 แล้วมึงจะมาโดนง่ายๆอย่างนี้มันใช่เรื่องไหมเนี่ยเพื่อนลูกาดีนนะครับยิงให้นำ 3-2 โอ้บัตตี้ครับดวลทีมเก่าแอสตันวิลล่าใช่พี่เคยยืมตัวไปทีนึงไอ้ห่าMatty Cash driving forward now for Villa. They could kill the game if they were to commit the mental doing so. Ollie Watkins, edge of the box, wants to lay it back to Diaby. Diaby won't get it. Good interception. End to end now. Yeah, I do feel sorry for them. I really do. But at the end of the day, teams are in certain positions for a reason. Luton's defence is just not good enough. They've not got their best players. I understand that. But there's a free kick. Zaniolo's just booted the ball away. Rob Edwards, he looks disappointed, he looks frustrated. They deserve something from this, but at the end of the day, the pass is told. You fall asleep in the Premier League, the team will finish. That is just how it goes. If that goal goes in 48 minutes in, and Luton have not had a chance to respond, you're like, fair enough. It's just the way this game has gone. Fair play to Aston Villa. เกือบไปแล้วBut the way it's looking like it's going to finish, it's going to be enough. Well, there's so many instances of heartbreak at Kenilworth Road. 4-3 against Arsenal when Declan Rice got the winner. 2-1 against Man City at home. Confirmation of Nicola Zaniolo's yellow card there at 6th of the season. Chelsea 3-2 at Kenilworth Road. Granted, they were 3-0 up there, Chelsea, and Luton nearly completed the comeback. But they've got so many of these narrow defeats at home. If you hold on or get an extra goal, just think of the amount of points that you could have accumulated, and you could be in an even better position than what stands currently in this final third of the Premier League season. Still some way to go. They've got some big games coming up at home of the remaining 5. 4 of them are against teams in the bottom half. You've got Bournemouth at home, Forest at home, Brentford at home, Everton at home. They need to be looking at points from there, it has to be said. Whereas there's some difficult away games. Tottenham, Arsenal, Manchester City away. Wolves at Molineux are a tough force as well to beat. So there's still chances for Luton to pull off a remarkable survival campaign. Barkley with a ball into the box, blocked out for a throw for Luton. 3 minutes of the 5 have elapsed, but we've seen about a minute of that
with the physios on the pitch, so we could go into 96 and beyond. Mengi now inside the centre circle will find Ross Barkley. No pressure from Mirik Buna. Flick on from Mpanzu. Mengi now. Burke. 1-2 between him and Mpanzu. Burke continues. Good run from him. Kabore now. Ogbeni on the underlap. Heavy ball though. He won't get there. Or will he? The last touch was off Ogbeni. He tried to keep it in. Frustration for the Luton Town fans, but it's a goal kick to Aston Villa. Yeah, I mean, they're just small tweaks, isn't it? They've just seen it out. Lenley's looked like a man that's been very scared out there second half, and yet he just shows a bit of class there at the end. Watkins been given player of the match. I mean, he's got his 2 goals. Very, very tough to not give him it, but in the second half, I think he's had about 8 touches. Such a brilliant play. At the end of the day, he's jumped the ball back of the net, done it to a high level, and we are where we are. There's a minute left to salvage. Yeah, the performance has totally gone though, hasn't it? It has, yeah, it has. It's a sucker punch for Luton. The first half performance from Ollie Watkins was enough from an individual perspective, you could suggest. Carlton Morris wants to make an use of himself against Ezri Konsa, got a full fist of his shorts. Barkley whips it in, cleared out by Matty Cash. The rest still alive, it's still in play. Konsa clears it out for a corner. They've still got a chance. Yeah, I mean, that was good from Barkley. Poor effort, but great hold-up play from Morris. Mengi just went for broke. Got to send Kaminski forward. You've got to go for it. The one thing we'll say, finally, somebody stop kicking the ball into Matty's hands. It has to be. จบแล้วเพื่อน the last chance. ยังครับยังไม่จบครับพี่ยังไม่จบ 5 times in this game, I believe. Crosses of ยัง gloves. Don't make it 6 because it'll be the end of the game. You've got to find someone in an orange shirt in the ไปแล้วเพื่อนมอริส Doherty whips it in. Mengi, oh, they found a มีโอกาสตีเสมอพี่เชื่อผมดิบัคลี่โอ้โห But it goes over the crossbar. Yeah, it was better, wasn't it? 6-yard box. เอาเพื่อนเตะมุมเว้ย Martinez didn't come for it. He wasn't interested in taking a risk. He's just far too fast, Mengi. He's running like a steam train. He smashed it over the bar. ระวังนะมึงระวังนะมึง Emi Martinez, who likes to take his time. We did say that the physios were on, so we may see to 96 in truth. We're on borrowed time now, though. Martinez launches it. Missed by a couple of players, Agnolo as well. He'll come to Kabore. And Panzu, it's got to go the other way. Playing it back amongst the defence and goalkeeper. Carlton Morris will want to be on the end of this one. Kaminski thumps it into the Luton sky, straight to Longley though. Miscontrol from Douglas Luiz. Where will this land? Digne needed to be made there. He's made a big difference, hasn't he? He really has. By the scoreline, the difference maker. But in terms of coming on for Moreno, yeah, he's been จบเกม a cracking substitution. จบแล้วเพื่อนไอ้ห่าอุตส่าห์ตีเสมอได้เชื่อมาแพ้อีกเพื่อน So Luton have to pedal back. Unai Emery just at the bottom of our feed, just telling his players to get back into shape. They've just won a throw-in themselves, though, Aston Villa, and I think that should spell the end of it. Barkley, despondent, as you would suggest every Luton player is, because they were so close to a massive point. Jubilation in the away end there for the Villa supporters. They probably thought the win was over the line at half-time, and they made it so difficult for themselves. But a late goal from Luca Digne. Long throw towards John McGinn. Just can't control it, but it's enough. And look at the relief from Unai Emery. They've got เรียบร้อยครับเพื่อน devastation for Rob Edwards. ดูด้านทางแพ้คาบ้านไอ้เหี้ยมันเสียดายเพื่อนอุตส่าห์แบบ miss out on a point. เสียดายอุตส่าห์แบบนำได้แล้วอุตส่าห์ตีเสมอได้แล้วแล้วก็มาโดน Gets the 3 points for the Villains. แม่ง Full-time Luton Town เซ็งเลยเพื่อน Aston Villa 3. แม่งน่าเซ็งอ่ะเพื่อนแม่งน่าเสียดายเพื่อน
เพื่อนจบแล้วเดี๋ยวนอนอย่างเพื่อนตี 2จะตี 3แล้วเพื่อนก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เก็บแรงไว้เราไปดูคู่ไอ้นี่นะเพื่อนพรุ่งนี้เราเก็บแรงไว้ไปดูคู่บิ๊กแมตช์นะครับแฟนแมนยูพรุ่งนี้4:30นะบอลเนี่ยเพื่อนอันนี้มันรายชื่ออันนี้มันประมาณอะไรอันนี้มันรายชื่อที่คาดนะเพื่อนของเพื่อนพรุ่งนี้นะเนี่ยครับแมนซิตี้กับแมนยูนะเพื่อนพรุ่งนี้เรามีคู่หนึ่งพรุ่งนี้แมนซิตี้กับแมนยูประตูเป็นเอเดซอนนะครับกองหลัง3 คนก็มีที่คาดนะอาร์เก้ดิอาร์วอลเกอร์กองกลางก็จอห์นโซนกับลูดี้ปีกซ้ายโฟเดนปีกขวาเบนาโดกองกลางก็โคสิตกับเดบอยหน้าเป้าฮาแลนด์ส่วนของแมนยูนะประตูโอนาน่านะครับคู่เซนเตอร์เป็นลินเดอร์กับวาลานทางซ้ายวันนี้ใช้อัมราบัตเหรอไม่รู้อ่ะที่คาดนะใช้เป็นอัมราบัตปีกขวาแบ็คขวาใช้ดาโลกองกลางก็โคบี้ไมนูกับชาเซมิโลปีกซ้ายกานาโชนะครับกลางลุกแม็กทูมิเนปีกขวาบรูนาโนแล้วก็หน้าเป้าและแรดฟอร์ดอันนี้คืออะไรผู้เล่นที่คาดเฉยๆนะเพื่อนสำหรับคู่แมนยูกับแมนซิตี้เพราะตัวเจ็บของแมนยูยังเยอะมากน่าจะไม่พร้อมอ่ะชุดนี้เพื่อนที่เจ็บอยู่เนี่ยของซิตี้มี2 คนนะมีกวาดิโอกับกิลิตแล้วก็ของแมนยูก็7 คนครับเพื่อนๆมาเลเซียนะครับพอยลุนเมสันเมาส์ลูกชอมาร์ติเนสแฮร์รี่แม็กควายมาเซียลแล้วก็วานวิสก้าตัวเจ็บเยอะมากเพื่อนนะครับพรุ่งนี้ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆก็ก่อนจากการฝากขอบคุณสปอนเซอร์ด้วยนะครับ@uscore365นะครับที่1เรื่องกีฬาใครสนใจก็คลิกได้นะครับในช่องแชทก่อนจากการฝากกด Subscribe ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยนะครับพี่ๆพรุ่งนี้เจอกันเวลา 4:00 ตรงนะครับพี่แฟนแมนยูฝันดีนะครับพี่แฟนแมนยูแล้วก็พี่คเนศแล้วก็พี่ท่านอื่นนะครับที่ดูอยู่ฝันดีนะครับราตรีสวัสดิ์บ๊ายบายครับพี่บ๊ายบายนะครับพี่ฝันดีเดี๋ยวผมก็ขออนุญาตไปอาบน้ำนอนก่อนบ๊ายบาย